איינער collect די data? וואס איז דיין טאג פון צופרי ביז ביינאכט? וויאזוי ביסטו זיכער ביי דיר צו דו גייסט נישט direct ן דעם מענטש wrong? סאטמארע חסידים וואס זענען against די מדינה. דאס איז א זאך וואס קען בויען א ביזנעס צו א whole new level. What point does a trend become boring? ביי sell ן די vision of די קאמפאני. כ'האב געארבעט ביי בי ענד עיטש. We actually had a person go to Times Square in Manhattan. Open it up you flip through it it's the same. Never let a single person hold hostage your company. די episode גייט זיך אנהייבן אזוי ווי יעדע אנדערע episode. What is it? שלום עליכם. די בלאו טיעם. Exactly. די בלאו טיעם איז real estate professionals. מושי האט ליב צו זאגן די ads. ניין נישט היינט? This is all you, this is all you today. Okay so די בלאו טיעם האט צוויי זאכן, זיי זענען דא פאר buyers, מענטשן וואס ווילן קויפן הייזער די ערשטע מאל, זיי קענען באקומען גוטע deals, און זיי קענען טרעפן הייזער, ווייל די בלאו טיעם, ווייל חיים, וואס האט חיים? חיים האט הייזער. Exactly. חיים האט הייזער. Servicing Lakewood, Jackson, Toms River and all the surrounding areas. ווייסט ביי this time דארפסט שוין ווען קענען אן אריינקוקן אין די צעטל. איך קוק אריין אין צעטל. און ער האט אויך פאר sellers וואס ווילן פארקויפן די הויז און ער try ט צו באקומען די מערסטע וויפיל זיי קענען ארויסבאקומען פון א הויז. און אויך איז דא agents וואס ווייסן נישט פונקטליך וואס זיי טוען און ס'קאסט אז די קאנטראקט זאל דורכפאלן. ער קען secure ן די קאנטראקט אז ס'זאל נישט דורכפאלן ווייל ער האט אסאך experience און ער ווייסט וויאזוי צו secure ן די קאנטראקט. No headache, no headache at all. So אין אנדערע ווערטער, think of הייזער. חיים חיים האט הייזער. האט הייזער. חיים האט הייזער. Exactly. פון די בלאו טיעם. האט שוין געהערט אמאל דעם נאמען מעני האפמאן? Let me introduce to you מעני האפמאן פון פיטעקס. שלום עליכם מעני, how are you? עליכם השלום, thank you so much, it's an honor to be here. לאמיר גראד אריין גיין אין, actually מושי, you gonna be the first one today. I'm gonna ask something? Yeah. Okay, so first of all we want to know a little bit more about your history, your background, I'm sure you've spoken a lot of times about this. Let us know something how you got to where you are now, obviously not, yeah, it's not על רגל אחת but start at least. Sure. So, it's a, I'll give you די ראשי פרקים ווי מ'זאגט, ס'איז דא א bunch א bunch בענדער אין די history, so I always was a creator, ווייסט מ'זאגט די משל אז די lemonade stand, ס'איז נישט קיין עכטע, ס'איז נאר א ס'איז נאר א נמשל, ס'איז נאר א משל, ס'איז נישט די נמשל, די קינד די kid with the lemonade stand. איך האב אייביג ליב געהאט צו create ן, איך בין געווען די יונגעל אין חדר וואס האט געמאכט די חנוכה ביכל און פארקויפט פאר א nickel אין די דו בילדינג. האסט געמאכט די סולם? יא, און as I was growing older, ווען עס איז געקומען איך האב געוואלט עפעס טון, I always wanted to create something. עס האט זיך אנגעהויבן, איך האב, איך בין געווען פערצן יאר אלט האב איך decided איך גיי ארויסגעבן הגדה של פסח אין אידיש. און ס'איז נאך עד היום דא אין די binder, תורות, די מעשות, די אלע זאכן. Never went to print? Never went to print. איך האב געבעטן מיין מאמע און מיין טאטע, גייטס טרעפטס איינעם וואס קען עס ברענגען מכח אל הפועל, זיי זענען געגאנגען זאגן עס גלייך, הגדה איז די איינציגע זאך וואס דא זייער אסאך, דארט הייב נישט אן דארטן. But it gave me די excitement, איך האב גע design ט, איך האב געשריבן, איך האב עס איבערגעשריבן, איך האב עס גע highlighted, איך האב געהאט אלע color pens at that time. שפעטער בין איך געווען, האב איך אייביג ליב געהאט צו create ן stuff, so ס'איז געקומען אין די בחור'ישע יארן ווען אמאל האט מען נאך געמעגט האבן קאמפיוטערס אינדערהיים ווען זיי זענען געווען יונגער, און ווען קינדער האבן געוואלט שפילן car games און די מיני זאכן, I always created, כ'האב designed business cards, כ'האב designed flyers, so at that time, מיין career האט זיך אנגעהויבן וואכטנאכט צעטלעך, זכרים מיט די מיני זאכן, קיינער נישט געהאט. נאך אלס בחור אדער נאכן חתונה? ווען איך האב אנגעהויבן נאכן חתונה ווייסט קיינער ווער, איינער האט א קאמפיוטער וואס מ'קען מאכן א וואכטנאכט צעטל, געמאכט א וואכטנאכט צעטל, שפעטער האב איך advanced מיין career און ס'איז געקומען טיי אווענטס. ער געגאנגען פון וואכטנאכטס צו טיי אווענטס. So ס'איז געווען א גרופע פון יונגעלייט אין וויליאמסבורג וואס האבן געמאכט, זענען געווען בראש פון אלע גרויסע טיי אווענטס, און דען האט מען געדארפט האבן צעטלעך, ס'איז נישט געווען קיין design program, ס'איז געווען design program, ס'איז געווען Corel, מ'וועט רעדן באלד דערפון, מ'וועט skip ן אביסל. Hold on, צו וואס? What was this? וואס איז געווארן? Tea parties. א טיי אווענט. א טיי אווענט. וואס האסטו געמיינט ס'איז? דו דארפסט אן assistant. פארוואס זאלסטו אלעס טון און גארנישט אויפטון ווען דו קענסט כמעט פאר גארנישט אלעס אויפטון? Hiring for less gets you a full time virtual employee for seven bucks an hour, זיבן דאלער א שעה! That's two hundred and eighty dollars a week. You name it, we hire it. This will be your employee who will do everything virtually from customer service, bookkeeping, programming and blueprints. No hidden fees, fluent English, highly experienced, no recruitment fees, no payroll taxes, no contracts. Give your business more with hiring for less. Less is more. דאס איז געווען די first paid stuff that I started doing אין Word, אין Word art און just designed און געשריבן. Why? Because I love creating stuff, meaningful stuff, versus just שפילן אוועקשפילן מיין צייט. און at one point it came to the point that I needed to do something על המחיה ועל הכלכלה און I figured that I want to do something that whatever I do will have results way more than the actual item that I do. That was the meaningful part behind design, creation, helping people in business, אלעס וואס איך טו היינט איז because I could have a conversation now on this podcast און for years to come or months to come people will listen to it און maybe take something away from it. When we design in the creative space is if we help growing businesses flourish in PTEX, which means is the person has a phenomenal operation, has a great product, he just doesn't have the know how how to take it to public. So when we give him this just one small piece to it, he then could go on to flourish his business. So instead of just selling a bottle of milk און די מינוט ווען די מילך איז אויסגענוצט איז שוין נישטא גארנישט פון די מילך, whatever I do I want it to have a little bit a longer life span so to speak to yield results. So I started די creative process, איך האב נאך יעצט business cards that I created when I was fourteen fifteen year old as a as a hobby, it's in my office, I have some of the live events that I hold in my office, I was able to show it. און ווען ס'איז געקומען עט ווען כ'האב דאס געוואלט מאכן פאר א ביזנעס איז געווען א story און עס איז איך מיין ס'איז וויכטיג צו זאגן, כ'האב געלערנט אין ישיבה אין ארץ ישראל אונז האבן געהאט א בית מדרש צוזאמען אין וויליאמסבורג ווי אונז זעמיר אויפגעוואקסן, און אינמיטן שבת זאג איך פאר א אינגערמאן וויאזוי קען מען מאכן אפאר דאלער, וויאזוי מ'דארף שוין אנהייבן עפעס צו זוכן, זאגט ער כ'האב אן idea but נישט אין שבת רעדט מען נישט דערפון, לאמיר רעדן מוצאי שבת. מוצאי שבת אפאר מינוט נאך מעריב זאגט ער, דו האסט געוואלט געוואלט א idea? לאמיך דיר זאגן אן idea, איך וויל עפענען א website פאר מענטשן וואס ווילן פרינטן, מען איז צוגעוואוינט צו גיין אין א local store און מענטשן ווילן גיין פרינטן, אונז האבן מיר א website און דארטן קען מען upload ן די exact specs און וואס מען דארף, און אונז גיימיר נישט האבן קיין printing shop, אונז גיימיר עס quote ן ביי different פלעצער, און מען גייט עס מען גייט געבן באקומען אזוי דזשאבס. יענע מינוט האט ער געדארפט אפאר דאלער, ער האט געדארפט אביסל א creative mind behind it, און דאס איז געווען מיין ערשטע זאך, איך בין געגאנגען נעקסטן טאג בין איך געגאנגען צו צו מיין טאטע actually, און איך האב אים געזאגט איך האב עפעס אן idea וואס איך וויל אנהייבן, און טאטי איך דארף ניין ניין ניין, איך האב נאר געוואלט הערן זיין חוות דעת, זאגט ער מיר. אויסוואל פון די שענסטע, דאס איז נאר ביי גלאווערס, service style די בעסטע, באקומט איר נאר ביי גלאווערס. נעקסטן טאג בין איך געגאנגען צו צו מיין טאטע actually, און איך האב אים געזאגט איך האב עפעס אן idea וואס איך וויל אנהייבן. און טאטי ניין איך דארף ניין דיין. ניין ניין, איך האב נאר געוואלט הערן זיין חוות דעת, זאגט ער מיר, זאגט ער מיר, ווער וויל פרינטן אויף א website? מ'גייט, איך האב עפעס צו פרינטן, איך גיי אין, איך גיי אין די store, Reliable Printing. Nineteen forty האט אריינגעקליקט. איך גיי צו די Reliable און איך פרינט עס. זאג איך אים, איך האב געהערט פון מענטשן זיי ווילן יא פרינטן. און אזוי ווי א יעדע, יעדע יונגע, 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 יונגע מיינונגען וואס מען מיינט אז מ'איז קלוג, but at that point האב איך געזאגט, you know what, okay. און איך בין געגאנגען, איך האב געזאגט פאר די אינגערמאן, go ahead, און לאמיר עס develop ן צוזאמען. צוויי דריי, צוויי דריי חדשים שפעטער האב איך געזאגט פאר, פאר מיין טאטע, אז נעקסטע מאל ער וויל פרינטן אנשטאטס גיין צו Reliable זאל ער ארויף גיין איך אים ווייזן וויאזוי מ'גייט אויף די website און submit די quote און די rest איז history דאס האט זיך אנגעהויבן זיי האבן אנגעהויבן just זיינע printing. דו מחוצף? ניין, he actually is very much admired my ambitious move און ברוך השם דאס איז געווען די ערשטע move אין ביזנעס וואס I did. So וויאזוי האט יענע קאמפאני געהייסן? Printex. אה, so Printex איז געווארן צו די ביזנעס Printex האט זיך אנגעהויבן פון printing, און דאס איז געווען, אונז האבן עס גערופן די expressway for all your printing needs, so X, FedEx, so דאס איז געקומען די, און דאס איז געווען די ערשטע part פון די ביזנעס, און מיין שותף איז נאך אלץ מיין שותף יעצט וואלווי אייזנבאך, און דארט האבן מיר אנגעהויבן. Fast forward a couple of, אביסל אפאר יאר, איז געקומען א מצב וואס אונז האבן געדארפט אנהייבן צו האבן designers, אונז האבן געזען אז יעדע printing job זאגט איינער מען דארף מאכן pre-pass. וואס מיינט pre-pass? צוריקצוברענגען מענטשן צו יענע צייטן איז ווען מען אמאל געוואלט שיקן צו פרינטן עפעס האט מען געדארפט מאכן פילם. פילם האט געדארפט ווערן געמאכט, אויב ס'איז געווען א two color job האט מען געדארפט מאכן צוויי colors films, אויב ס'איז געווען א four color job איז געווען א four color job, און און ס'האט אנגעהויבן אונז האבן קיינער נישט קיין designers, אונז האבן נאר א website פאר printing, און יעדער האט געזאגט okay, אונז קען, אונז האבן literally געווען stuck, אדער איינער געזאגט איך וויל עס שיקן צו פרינטן מ'דארף מאכן נאך אביסל changes, קיינער קען נישט קיין programs גארנישט, so דעמאלטס האט מען אנגעהויבן אריינגענומען די ערשטע designers זאל אביסל אונז העלפן מיט די מיט די process, just פאר די פאר די עולם זאל וויסן ווען מ'נעמט אלעס פאר granted. כ'געדענק ווען אונז האמיר אנגעהויבן אין די מארקעטינג וועלט, מ'האט געדארפט אריינלייגן א עד אין די צייטונג, די איד און די בלאט אין פארטיקולער, אנדערע האבן געפרינט אנדערע פלעצער, אנדערע האבן געפרינט אפילו די זעלבע פרינטער, באט יעדער האט געזאגט אונז מישן מיר זיך נישט, דו ברענג מיך סעט פון, סאו א עד האט געדארפט אריינגיין אין די פעיפער, האט מען געדארפט מאכן פיר פינף סעטס אוו פילם, מ'האט געדארפט גיין צו איינער וואס מאכט פילמס, מ'האט געמאכט פיר פינף סעטס אין גרויסע ענוועלאופס, און מ'האט געטראגן פאר די די איד, דאס, וועלכע פעידזש גייט עס זיין? מ'רעדט נישט פאר קאלער, נאך אפילו טו קאלער אדער טרי קאלער. סאו די איד און די בלאט זענען ארויסגעקומען איינמאל א חודש דעמאלטס? ס'איז נישט געווען קיין בלאט. ס'איז נישט געווען קיין בלאט דעמאלטס. סאו דעמאלטס ווען די בלאט איז ארויסגעקומען אויך האט מען געפרינט די זעלבע פלאץ באט יעדער האט געהאט זיינע חשבונות, היינט איז אביסל מער אחדות אין די אינדעסטרי עז א האול, באט דאס אזוי האט זיך עס אנגעהויבן ווען מ'איז אנגעגאנגען, סאו דעמאלטס האט מען געהייערט די ערשטע גרעפיק דיזיינער, נאכדעם געדענק איך צוביסלעך האט א מענטש געזאגט יו נאו וואט דו האסט שוין א גרעפיק דיזיינער, מאכט מען די גאנצע זאך און אלעס, נאך דארף מען א שרייבער, האבן מיר צוביסלעך אנגעהויבן אריינצוברענגען די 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 סטעף פון קריעטיוו. שפעטער איז געווען זייער אינטערעסאנטע זאך און איך האלט אז ס'איז אויך אינטערעסאנט פאר פאר היסטערי ווייז, אונז האמיר א קאל סענטער, מענטשן פרעגן מיך קאל סענטער ווי קומט דאס וואס אריין? הייסט א קאל סענטער? וואס מ'הייבט אויף פאונס פאר קאמפאניס. אונז האמיר עס שוין פאר אסאך יארן, אונז עקשעלי קענסט קאלן סערטען קאמפאניס ווי דו קאלסט מסתם היינט צוטאגס, דו ווייסט נישט אז זייער אפיס איז עקשעלי אין אונזער אפיס, וואס מענטשן היימישע ווייבלעך אדער מיידלעך הייבן אויף די פאון. אונז האבן געמאכט א פראדזשעקט פאר איינעם וואס וואס האט בעסיקלי ס'איז געווען א אינגערמאן וואס איז געווען אין די אין די דיזיין, ער האט געמאכט פורניטשער קאסטום פורניטשער, און ער האט זייער אינטערעסאנטע מעשה וועגן דעם פארצייל איך עס. זייער אינטערעסאנטע מעשה וועגן דעם פארצייל איך עס, כ'האף כ'האף אונז האבן גענוג צייט פאר אלעמען. ער האט געמאכט קאסטום פורניטשער און און אלל אוו א סאדען מיט די רייז פון טשיינע אפילו קענעדע קאסטום פורניטשער קיינער דארף שוין נישט קיין קאסטום פורניטשער. ער איז געגאנגען צו א קאנסאלטענט ער האט געצאלט גרויס געלט וואס קען ער אים מייעץ זיין זאגט ער יו נאו וואט איך האב א עצה פאר דיך דו זאלסט טארגעטן אינטעריער דיזיינערס זיי דארפן די קאסטום פורניטשער ביקאוז זיי דיזיינען עס אזא קאלער מיט אזא קאלער און די זיי מאכן דא לאקעלי פורניטשער פאר זיי. זאגט אקעי ווי קום איך אן צו זיי? לאמיר מאכן א בראשור, א שיינע בראשור מיט דיין שענסטע פראדזשעקטס, מ'גייט עס ארויסשיקן פאר אלע דיזיינערס, און נאכדעם וועסטו באקומען ביזנעס עטליסט אפילו אפשר וועט עס נישט זיין אזוי גרויס ווי עס איז אמאל געווען באט וועסט האבן גוטע גוטע ביזנעס. שוין. די די וועגן ס'איז געווען א קאנסאלטענט אינוואלווד און ס'איז געגאנגען בעק ענד פארט מיט די בראשור און די די פיקטשער יענע פיקטשער ליטערלי ס'איז געווען אפאר חדשים נאר מאכן די בראשור ענדליך די בראשור קומט אריין אין אפיס שוין דיזיינט שוין געפרינטעד ביי אונז און איך וויל אים קאלן זאגן פיינעלי פיינעלי די בראשור איז דא איך קאל די עיט האנדערט נאמבער אין די בעק און זיין ווייב הייבט אויף העלא העלא זאג איך העלא דיס איים קאלינג פראם פרינטעקס העלא אפגעהאקט. איך טראכט צו מיך, רבונו דעלמא כולא, די אינגערמאן פארלאזט זיך אויף די בראשור, ער גייט עס ארויסשיקן פאר ביזי אינטעריער דיזיינערס, ענדליך איינער גייט שוין דיסיידן, פון יעדע פאר גייט דאך איינער וועלן קאלן, און אזוי גייט מען אויפהייבן אזוי גייט מען אויפהייבן די פאון. שוין, שפעטער די אינגערמאן קאלט מיך צוריק, אז מיין ווייב זאגט האסט מיך גערופן, קאל איך אים צוריק, וואס גייט פאר, זאגט ער מיין ווייב איז געווען אין די טרעין סטעישאן, זאג איך אים סאו וויאזוי פלאנסטו וויאזוי פלאנסטו צו קענען נעמען די פאון, זיי גייען דאך געבן איין טשענס, מענטשן אסאך מאל געבן אפילו קוים איין טשענס, באט איין טשענס, אז דאס איז די סערוויס, אז דאס איז די עקספעקטעישאנס, די פירסט אימפרעשאן ווי מען רופט עס. זאגט זאגט ער מיר וואס זאל איך טון, איך האב קוים געלט פאר פרנסה, זאל איך נאך נעמען א סעקרעטערי זאל זיצן און ווארטן פאר די קאל, זאג איך אים יו נאו וואט, מען זאגט די נעסעסיטי איז די מאדער אוו אינווענשאנס, אז אז דאס, האו אבאוט איך נעם איינע פון מיינע סעקרעטעריס, פארווארד די עיט האנדרעט נומבער, און כ'וועל מאכן עפעס אויספיגערן א וועג, און זי זאל אויפהייבן די פאונס אויב ס'קומט אריין אפאר פאון קאלס. זייער א גוטע איידיע זאגט ער מיך. די נעקסטן טאג, ליטערלי די נעקסטן טאג, מיין קאמפיוטער איי טי גיי קומט פיקסן מיין קאמפיוטער, און ער איז ליטערלי אונטער מיין דעסק צו פיקסן מיין קאמפיוטער, און זיין פאון רינגט, און ער הייבט אויף די פאון, זאג איך אים, כ'דענק עס נאך ווי היינט, זאג איך אים, וואס הייבסטו יעצט אויף די פאון, ביסט אונטערן טיש, ווארט לאמיר עס אויפהייבן, זאגט ער מיר, לאמיר דיך אויסלערנען עפעס, ווען ס'קומט צו איי טי, אויב ס'איז עקזיסטינג קאסטומער, קען זיין ס'איז אן עמערדזשענסי, איך מוז עס אויפהייבן. און טאמער ס'איז א נייע קאסטומער, דעמאלטס איז נאך געווען יעלאו פעידזשעס, גייט ער סטרעיט צו די נעקסטע עד אין די ביזנעס דירעקטארי. זאגט, סאו מוז איך עס אויפהייבן, זאג איך אים, ביי די וועי, איך האב דא עפעס אן איידיע, איך האב, כ'טראכט שוין פון א צווייטע קאסטומער, אפשר, אפשר זאלסטו מאכן דיין פאון זאל רינגען צו די מיידל וואס גייט דא אויפהייבן פאונס, און אויב ס'איז וויכטיג וועט זי דיך לאזן וויסן, אויב נישט וועט זי נעמען א מעסעדזש, קודם האט מען אויפגעהויבן, זאגט ער, זייער גוט, אויב דו מאכסט די סערוויס, מאך שור אז זי מאכט אויך בוקקיפינג, ווי איך האב שוין נישט געבילט מיינע קאסטומערס פאר דריי חדשים. כך הוה. און אזוי געגאנגען און ליטערלי אין א ספען פון א וואך. האב איך געהערט פון אפאר מענטשן אזעלכע מיני מעשות, און דעמאלטס האב איך געזאגט יו נאו וואט, איך האב פאר מיין שותף, דו focus אן די printing, אונז גיימיר אויפסעטן א call center אין די ביזנעס. אונז האבן אויפגעסעט א call center אין די ביזנעס, די goal איז געווען ס'איז נישט קיין outsource, ס'איז דא, ס'איז א extension צו די אפיס, זיי ארבעטן נאר business hours, און און אזוי האט זיך אנגעהויבן דאס, און און צו גיין אביסל fast forward, מיר צוריקקומען באלד וועגן די אלע services, but גאנג fast forward, איך דארף מאכן א website פאר די ביזנעס. איך גיי יעצט עפענען א call center, איך גיי יעצט מאכן marketing, דעמאלטס די website איז שוין געווארן מער און מער א common זאך פאר sales, און איך האב שוין געהאט א אפעטיט פאר design, און איך האב געארבעט מיט אנדערע designers צו מאכן א website, און קיינער האט מיר נישט געקענט צושטעלן א website וואס איך האב ליב. מיין ברודער, ער הייסט יאסי האפמאן, ער איז געקומען ער וויל עפעס טון, זאג איך אים you know what, דו זאלסט טון די זעלבע זאך וואס איך טו יעצט אין design, טו פאר וועב, און אזוי וועלן מיר ארבעטן צוזאמען, דו וועסט run ען דיין קאמפאני און וועסט טון websites, און איך וועל און איך וועל טון דאס, אונז וועלן מיר קענען ארבעטן צוזאמען. האבן מיר געגרינדעט, at that point האט עס געהייסן וועב עקספא. שפעטער, רוקן אביסל פאראויס, האט זיך די market געטוישט אסאך, און איך קען זאגן ברוך השם we were pioneers אין די market, אז די אידישע market האט אנגעהויבן צו פארשטיין אביסל about advertising און marketing און branding און אלעס. און די reason, איך גיי נאר מסביר זיין פארוואס מ'האט אנגעהויבן צו פארשטיין איז, אין די גוישע וועלט איז געווען אייביג א קאנסעפט פון ס'איז דא gaining market share און maintaining market share. וואס דאס מיינט איז, ווען איינער גייט אויף די BQE און ער זעט א ריזיגע post billboard פון קאקע קאלע, יא, פארוואס איז דארט דא, פארוואס האבן זיי decided אז זיי גייען לייגן דארט א billboard פון קאקע קאלע? איין reason איז because זיי האבן געוואלט, זיי האבן געוואלט אז, זיי האבן געהאט אסאך געלט, זיי האבן עס געדארפט ערגעץ spend ן, so דער דער billboard האט זוכה געווען. די צווייטע זאך איז ווייל אין זייער budget איז געשטאנען א זאך וואס הייסט outdoor media, זיי האבן געדארפט allocate ן budget. דריטנס זיי האבן געוואלט זייער shareholders זאלן זאלן זיין צופרידן, מען זעט אה, מען זעט קאקע קאלע. ס'טוט זיך. די פערדע וואס איז די וויכטיגסטע איז וואס הייסט maintain ען market share. זיי expect ן נישט איינער וואס האט קיינמאל נישט געהערט פון קאקע קאלע זאל גיין יעצט אין store און קויפן א קאקע קאלע drink. אה, איך האב יעצט געזען א billboard איך גיי יעצט אריין אין store קויפן א קאקע קאלע drink. נאר וואס דען? maintain ען market share. דערמאנט דיך. וואס מיינט איז, דו ביסט מיין customer, דו ביסט loyal צו קאקע קאלע, גיי דורך און זאג yes אזוי פיל איך אזוי און automatically די נעקסטע מאל דו גייסט קויפן נאכאמאל א drink ביסטו loyal צו קאקע קאלע versus פעפסי אדער any אנדערע drink. די אידישע market האט קיינמאל נישט געהאט די קאנסעפט פון maintain ען market share. מ'האט געוואוסט איך האב דאך די market anyways יעדער קומט צו מיך anyways. אונז האמיר אסאך educate זאג יעצט האסטו די גאנצע market, but אז דו maintain סט נישט דיין market, מארגן קומט אריין א צווייטער, ער הייבט אן צו advertise ן, ער קומט ארויס מיט א גוטע פראדוקט, אפשר בעסער, ביליגער, whatever it is, ער נעמט אוועק פון דיין market share. so דאס איז געווען איינע פון די stepping stones אין די קאנסעפט וואס אונז האמיר ברוך השם געטון אין די אידישע market, און היינט קענסטו זען די גרעסטע companies, און אסאך מענטשן פרעגן נאך היינט, פארוואס דארפן זיי advertise ן? maintain ען market share, און I think דאס איז א מורא'דיגע וויכטיגע זאך ווען מענטשן הערן דאס, און זיי רעדן פון זייער אייגענע budgets און זייער אייגענע זאכן וויאזוי עס צו טון, איז ס'איז עקסטערע budgets. gain ען market share איז סאך מאל איך גיי ארויס פון מיין געגנט, איך גיי ארויס פון מיין דאס ווייל איך וויל gain ען נייע customers, און דיין existing customer base, you want stay top of mind, ס'הייסט stay in top of mind. יעצט ווען אונז האמיר דאס ערפינדן, אונז האבן אנגעהויבן דאס צו טון, האמיר געזאגט. ווילסטו איבערמאכן דיין floor אין country? יא! דו קענסט נאך! פרעסטידזש פלארינג האט א פולע crew upstate פאר אלע אייערע flooring needs, vinyl, parquet, און porch scrapings. רוף שוין פרעסטידזש פלארינג אויף nine two nine, two seven five, two three three zero אדער eight four five, seven two nine, zero three two four. You want stay top of mind, ס'הייסט stay in top of mind. יעצט ווען אונז האמיר דאס ערפינדן, אונז האבן אנגעהויבן דאס צו טון, האמיר געזאגט קוק, נישט יעדער איז up, נישט יעדער פארשטייט דאס, נישט יעדער פארשטייט די חילוק פון graphics און design, האמיר געעפנט א separate team, ס'האט געהייסן א branding team, אין אונזער קאמפאני. נאך די גאנצע זאך האמיר געזאגט okay, אונז דארפן זיך אליין brand ן, יעצט האמיר יעצט פיר services, אונז טוהן מיר printing און design, אונז טוהן מיר branding, אונז האמיר א call center, אונז האמיר אונזער partnership אן וועב, וויאזוי גייען מיר אונז branded, האמיר decided, און דאס איז אויך א גוטע lessons פאר אנדערע, אונז קען מען טוישן די נאמען און הייסן איך ווייס נישט וואס. אדער מענטשן רופן אונז פרינטעקס, אונזער גרעסטע market share איז געווען פרינטעקס, האבן געזאגט וואס קען מען טון, ארויסנעמען די ווארט print, און מ'איז געגאנגען צו מענטשן, וויאזוי ליינסטו עס? פיטעקס? okay, איינער האט געזאגט פאטעקס, פיטעקס, נאך אפאר מענטשן האבן געזאגט אז זיי ליינען עס גוט, האבן געזאגט נא דאס איז די נאמען פארוואס? because פאר א צוויי דריי יאר האבן אונז נאך מענטשן גערופן פרינטעקס און ס'האט מיך נישט געבאדערט, ס'איז די זעלבע קאמפאני, יו סאו איט. דעמאלטס האבן מיר rebranded און די different services, היינט ברוך השם איז עס צעוואקסן אפילו מער ווי די פיר services, but דאס איז די יסודות פון די פון די פון וואס אונז טוהן מיר עד היום הזה. די האסט צוזאמגעווארפן א געוואלד זאכן, צוואנציג יאר אין approximately אכט מינוט. איך ווייס נישט צו עטס האטס אפגעשריבן, איך האב אפגעשריבן. איך האב צוויי questions. okay דעמאלטס go ahead, דו האסט צוויי איך האב איינס. okay so ניין so number one זאך איז האסט גערעדט וועגן קאקע קאלע, קאקע קאלע האט געטון נאך א זאך וואס איז זייער inspiring און כ'האב געטראכט ס'גייט זיין אינטערעסאנט צו share ן. קאקע קאלע האט געהאט א אנדערע אישו וואס איז געווען אז מענטשן האבן נישט געוואוסט וועגן די טרינק, ס'איז קאלע, ס'איז א נייע טרינק געווען, סאו זיי האבן געזוכט א וועג ווי אזוי עס צו קענען אריינברענגען פאר די עווערידזש מענטש צו טרינקען קאלע, סאו איינע פון זייער מאוומענט איז געווען, איינע פון זייער מאוומענטס איז געווען אז אונז גיימער אדווערטייזן קאלע נישט קיין חילוק וואס, אז א מענטש ווען ער וואקט אריין, יא. זאל ער קודם זאל ער דארפן האבן א קאלע, נאכדעם וועט ער דעסיידן צו ער וויל פעפסי, צו ער וויל קאקע קאלע, צו וואטעווער ברענד ער וויל, באט זיי האבן געוואלט מאכן א עקסטערע עדישענעל מאוומענט אז די ערשטע זאך זאל זיין קאלע, און טאקע היינט די גרעסטע טרינק אין אמעריקע איז קאלע. ס'איז זייער א שטארקע פוינט, און איי טינק, איך מיין פאר סתם אזוי פאר יעדע ביזנעס אונער דארף דאס טראכטן, איז מענטשן פרעגן אבי וויפיל גייט קאסטן א מארקעטינג קאמפיין, די פירסט קוועסטשן ווי אלוועיס עסק איז דארפסטו דא טון עדיוקעישן צו עדיוקעיטן די קאנסומער פארוואס ער דארף די פראדאקט, אדער דארפסט נאר עדיוקעיטן פארוואס ער דארף דיך, ווערסעס סאמבאדי עלס. מענטשן זענען נישט מבחין די נפקא מינה, ס'איז א huge נפקא מינה. איך זאג אפילו אסאך מאל, אסאך מאל איז א huge נפקא מינה ווען דו ווילסט אריינגיין אין א ביזנעס, און דו ווילסט, דארפסטו וויסן צו האב איך די, האב איך די געלט און די צייט און די כוחות דורכצושטופן די עדיוקעישאנעל פארט. סאו אזוי ווי דו זאגסט. באט איך רעד יעצט, איך רעד נישט וואס זיי האבן אנגעהויבן, איך רעד יעצט כעת ווען א מענטש זעהט א עד קאמפיין, און אגעין, קענסט זעהן יעדע קאמפאני האט אייביג אוטריטש, נייע קאסטומערס און עקזיסטינג קאסטומערס, באט ס'איז א גוד פוינט, אבסאלוטלי. סאו און די צווייטע זאך איז, האסט געזאגט אז דו האסט צוגעלייגט סערוויסעס צו דיין קאמפאני וואס איז ראנט אונטער פיטעקס, וואלט עס נישט געווען מער קלוגער אין טערמס אוו פאר די קלעריטי פאר די קאסטומער צו קענען האבן אנדערע ביזנעסעס, לאמיר זאגן דו ווילסט עפענען א קאל סענטער, פארוואס קענסטו נישט יעצט אינוועסטן אין א קאל סענטער וואס האט גארנישט צו טון מיט פיטעקס? פערפעקט, גרעיט קוועשאן, כ'האב הנאה דו פרעגסט עס, סאו אלע אונזערע סערוויסעס זענען טו העלפ קאמפאניס גראו, וויטש מיענס איז איך אפער נישט קיין סערוויסעס, איך פארקויף נישט קיין קאפי פעיפער, איך פארקויף נישט קיין פעיראל סערוויסעס, אלע די סערוויסעס, נאו היינט צוטאגס סיקסטי פערסענט פון אונזער קאסטומערס יוזן ביטווין טו און טרי אוו אוער סערוויסעס, סאו אונז קען מען מאכן א מארקעטינג קאמפיין און די קאסטומער זאגט איך גיי נישט קיין זיין דא אוועילעבל אויפצוהייבן די פאונס, וויל פיק אפ די פאונס, וויל טעיק די אינפארמעישן, א נאן פראפיט לויפט א קאמפיין, זיי זענען אין ארץ ישראל, זיי לויפן יעצט א מעסיוו קאמפיין, זיי דארפן די סופארט, מען האט יעצט געמאכט אדווערטייזינג פאר פסח סערטען פראדאקטס, מען וויל נעמען אי-קאמערס ארדערס, וואטעווער איט איז, ווי קוד דען סעי טו דעם רייט אוועי, כ'האב די סופארט פאר דיך. נאו. באט וויאזוי וויאזוי ענטפערסטו ווען דו קענסט די זעלבע זאך נישט ריעטשן דעם וואס? דעם איף דיס קאמפאני נידס יו, די גיי הו איז מעקינג דעט קאמפיין. סאו אינבאונד, אינבאונד, סאו אונז, סאו לאמיר קודם ענטפערן די חלק פון די, ווייל איך וויל נישט, איך וויל מאכן שור אז איך קאמיוניקעיט דאס פראפערלי, ביקאוז דאס איז סאמטינג וואס איך האב שוין געווארן געפרעגט אסאך מאל אין די פעסט. נאו, לאמיר זיך דערמאנען יארן צוריק, ווען דו האסט געוואלט א גוטן שטיקל פלייש, ביסטו געגאנגען צו א בוטשער. האסט געוואלט גוטע פראדוס, ביסטו געגאנגען צו א פרוט מארקעט. האסט געוואלט גראסערי זאכן, ביסטו געגאנגען צו א גראסערי זאכן. ביז ס'איז געקומען אין די אידישע מארקעט לאמיר עס רופן פאמעגרענעט, אין די גויאישע מארקעט לאמיר עס רופן די האול פודס סופערמארקעטס, און זיי האבן געטון עפעס. וואס האבן זיי געטון? זיי האבן געטון איז, יו עז א קאסטומער ניד אלל דיס טינגס אין וואן טיים, וויי ראן אראונד? האועווער, די פראדוס פערסאן אנלי דאז פראדוס, סאו דער וואס נעמט קער פון די פרוכט, ער ווייסט נישט וויפיל מינע פליישן איז דא אויפן שעלף, ער טוט זיין פרוכט און ער מאכט שור אז פאלישט עס, ער וואשט עס. פאלישט עס און וואשט עס און ער זאגט אה איי העוו דיס ניו קיווי פאר יו, איט דזשאסט קעים אוט, איטס גאנא קאם אין וואן מינוט, און דער וואס רעדט פון מיעט גייט אים דורך, זיין מויל רינט זיך פון שפייעכץ און זאגן פון די רעסעפי און יענע רעסעפי, ווי העוו קאפיד דעט מאדעל, וויטש מיענס ס'איז געווען א ניד אין די מארקעט, דען א מענטש האט געגאנגען צו א גרעפיק דיזיינער געמאכט גרעפיקס, יעצט די פרינטער זאגט ער איז שולדיג, די דיזיינער זאגט ער איז שולדיג, אדער מ'האט געמאכט א הערליכע ברענד, ער האט געספענדט צוואנציג דרייסיג טויזענט דאלער פאר א ברענד, און ער גייט צו א וועב דעוועלאפער און ער הייבט אן מיט אלף, דער איז נאו קאנסיסטענסי, נאו קאמיוניקעישאן ביטווין די טו און אלע זאכן, סאו ביי אונז היינט ארבעט עס אזוי, דו וועסט רעדן צו א אינגערמאן וואס ראנט די קאל סענטער, ער האט נישט קיין שום סעי אין גארנישט עפעס אנדערש אדער דען עבענדאן רעיט און וויפיל פאונס הייבט מען אויף און ווי שנעל קען מען אויפהייבן א פאון און עפעס. גייסט רעדסט צו די מיידלעך אין די וואס נעמען קער פון פרינטינג, פרינט מער קוואנטיטי וועט זיין ביליגער און איך קען דיר געבן די סטאק דאס איז פאר א מיטינג פאר מארגן קען איך דיר געבן א דזשאסט קוויקלי פרינטן. וויטש מיענס איז די קאסטומער האט די עקספיריענס אז ער גייט אז זיין זיין פראדזשעקט גייט פון סטעפ טו סטעפ טו סטעפ אויב דארף ער עס אויב דארף ער עס נישט נישט. סאו מיין גאול פון די געט גאו איז געווען איך וויל נישט זיין אזוי זאגט א מ'זאגט רופט עס א דזשעק אוו אלל טרעידס אז איך וויל זיין אלעס אביסל פון אלעמען. וואס אונז האמיר אויפגעסעט האמיר אונז אויפגעסעט. מענטשן פרעגן מיך עד היום הזה כסדר פארוואס מאכסטו נישט קיין PPC און דידזשיטעל מארקעטינג? ביקאוז דעט סערוויס האב איך נישט געזעהן ווי ס'קען ווערן אריינגעבלענדט, ס'איז זייער א פאוקעסד, איז קאנווערזשען רעיט, ס'איז פאוקעסד אויף וויפיל וויפיל קאנווערזשענס האב איך געהאט, און פעיסבוק און גוגל טשעינדזשן זייער אלגאריטם יעדע מינוט, יו ניד טו בי פאוקעסד. אבער די סערוויסעס וואס וואס אונז קען מיר אזוי אויפסעטן א וועג ווי די קלייענט גייט פון סטעפ טו סטעפ טו סטעפ, און אז אונז קען מיר דעליווערן די קוואליטי פאר סערוויס אז די קאסטומער דארף נישט זיין ביזי ראנען די מארקעטינג, רעדער ראן יור ביזנעס. דעטס וויי ווי דיד איט, סאו טו ענסער יור קוועשאן אן דעט, נאו אן די קוועשאן דו האסט מיך געפרעגט וועגן וועגן אז מ'קען נישט ריטשן די קאסטומער איז. איך רעד יעצט פון זאכן וואס זענען נישט נישט אזוי ווי איך דארף געבן עסטימעטס, זאכן וואס זענען די קאסטומער האט פינף פראדאקטס און ער דארף סעלעקשאן, אדער דארף אז א מיידל זאל נעמען די ארדער, איינער הייבט אויף די פאון און נעמט די ארדער, אזעלכע מינע סערוויסעס ווי קוד דו פראם א קאל סענטער, סאו ווי דאנט דו, איינער וויל א אינשורענס פאליסי און ער וויל יעצט באקומען, למשל, א פאן פעקט איז מענטשן וואלטן נישט געוואוסט, פיש סטארס, פלייש סטארס, בוטשער סטארס אין בארא פארק און אנדערע געגנטער אינקלודינג אוט אוו טאון, יעדע מיטוואך און דאנערשטאג, אלע זייער ארדערס ווערן געהענדלט ביי מיידלעך אין אונזער אפיס. אונז אונז האמיר א אפדעיט יעדן יעדע וואך, אפלייענסעס. ס'שמעקט דארט פון פיש ווייל איך וואלט נאר געקענט קויפן פיש ביי איינעם וואס ווייסט די גערוך פון פיש. כ'האב א נייעס און עס קען זיין דו קויפסט ביי איינעם וואס ווייסט נישט די גערוך. אונז האמיר געהאט די גראדע למשל, אונז האמיר געהאט למשל אסאך מאל אזעלכע אקאונטס ס'איז זייער אינטערסאנט, סאו עס איז געווען א וואך נאך פורים, דזשאסט א פאן דזשאסט א סטארי, א וואך נאך פורים און איינער באשטעלט פופצן ראלס געפילטע פיש, די מיידל האט אריינגעלייגט פופצן ראלס געפילטע פיש, און ס'איז אנגעקומען צו יענעם, יענער האט געזאגט, וויאזוי קען מען מאכן אזא מיסטעיק, כ'האב זיכער געמאכט פסח'דיג, ווער קויפט נאך פורים חמצ'דיגע פופצן ראלס געפילטע פיש? האט די פיש סטאר געזאגט, יו נאו וואט, דאס איך קען שוין מיינע קאסטומערס, די מינע זאכן וואלט איך געקענט, יו נאו, עס קומט מיט טרעינינג, אזוי ווי יעדע זאך, דאס קומט מיט די חוש, מען ווייסט שוין, באט דעטס טו ענסער יור קוועשאן עז פאר עז, און איך האלט אז דא איז אויך דא א גוטע פוינט פאר פאר מענטשן וואס הערן דאס צו, און דאס איז א קוועשאן וואס מענטשן פרעגן אייביג, וויאזוי ווייסטו ווען דו קענסט עקספענדן ווערסעס אדער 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 קאנטיניוען ראנען וואס דו האסט אנגעהויבן, יא מענטשן זענען, ס'הייסט יו נאו, ס'הייסט די שייני אבדזשעקט סינדראם, איך ווייס איך באקום אסאך מאל פאון קאלס פון מענטשן, איי העוו דיס ניו טעקנאלעדזשי יו וואנט טו דו און איי סעי, איך האב עס לעצטענס געהאט, איך זאג פאר יענע מענטש איים סארי איי סאפער פראם שייני אבדזשעקט סינדראם, זאגט ער מיר, אה, פיל בעטער, פיל בעטער, זאג איך אים, נא נא, איי דאנט האוו טו, שייני אבדזשעקט סינדראם איז יעדע אנטרעפרענאר, וויטש מיענס איז, אז יעדע נייע זאך וויל מען טוען, איך האב געהערט, אה, מענטשן טוען דאס יעצט, לאמיך לויפן דאס און דעם. און ס'דא אינגעלייט וואס אונז מאכן מיר פראדזשעקטס, וואס נאך פאר די פראדזשעקט איז געלאונטשט איז ער שוין אן טו די נעקסט טינג, יו נאו, געב עס א טשענס. נאו, די תירוץ אויף דעם איז, און זייער א וויכטיגע זאך איז, אויב דו האסט צוגעהערט ווען איך האב געזאגט די חלק פון, איך האב געזאגט וועגן די קאל סענטער, איך בין געגאנגען צו מיין שותף, איך האב אים געזאגט, דו ראן די דאס ווייטער ווייל איי פאוקעס אן דיס. סאו וויטש מיענס איז איף איי וואלד דו איט און לאזן די ערשטע ביזנעס צופאלן וואלט עס נישט געמאכט קיין סענס. די זעלבע זאך איז עקספענשאן. וויטש מיענס איז ווען דו עקספענדסט דיין ביזנעס יו העוו טו נאו דיד איי מעקסימייז וואס איך האב שוין געבויט און אר יו אר יו עקספענדינג פאר די רייט ריזענס. און וואס איך מיין מיט דעם איז אסאך מאל איז דא אז דו מוזט עקספענדן ביקאוז דיין קאסטומער דארף עס און אז דו געסט אים עס נישט די קאמפעטישן געט אים די ביידע סערוויסעס. אסאך מאל איז דא ווייל דו האלטסט אז דארט איז די געלט, די קוועשאן אויף דעם איז, איז טאקע דארט די געלט אדער יור דזשאסט ראנינג אףף ביקאוס ס'איז געשמאקער צו בויען עפעס פון פריש ווי צו צו גיין שפעטער טיפער אין דעם. און דאס איז סאמטינג ווערי אימפארטענט, סאו מען דארף אייביג זיין אפען צו זען וואס די מארקעט שיפט, האו די מארקעט איז שיפטינג און די ביזנעס איז שיפטינג און עווריטינג עלס, באט יו גאטע דו איט פאר די רייט ריזענס. עס דערמאנט מיך א קוויק מעשה, איך בין אמאל געווען אין ארץ ישראל, און איך בין געווען, איך האב געוואקט אין גאולה אויף שאפינג, און דארטן איז יעדער איינער וואס איז דאך דארט געווען ווייסט דאך די די קליינע געשעפטעלעך וואס פארקויפן ניסלעך און אלע מיני קליינע קליינע א קליינטשיגע געשעפט וואס פארקויפט א באנטש אין די שוק, און איך קום אין פראנט אויף די טיר פון איינע פון די סטארס שטייט אנו לא מוכרים גלידה, אונז פארקויפן מיר נישט קיין אייזקרים. איך בין אין מארקעטינג, די ערשטע זאך איז איך וואק אריין די סטאר, איך בעט פאר די אייזקרים, און די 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 איזרעילי דארטן רעגט זיך אויף אויף מיר, זאגט ער האסט נישט געזען די סיין אינדרויסן אז אנו לא מוכרים גלידה, זאג איך אים טאקע, איך האב נאך קיינמאל נישט, איך האב שוין געזען מענטשן לייגן א סיין פאר וואס ער פארקויפט, איך האב נאך קיינמאל נישט געזען א מענטש זאל לייגן א סיין וואס ער פארקויפט נישט, זאגט ער, ס'איז הייס אינדרויסן, יעדער איינער קומט דא, אלע אמעריקאנער קומען דא פאר טוריסט, און יעדער קומט אריין פרעגן צו איך האב אייזקרים מיט פינף פיצלעך קינדער, איך האב פלאץ דא? איך האב א קליינטשיגע געשעפט, ווי האב איך פלאץ פאר אייזקרים? זאג איך לאמיר עס צולייגן. אויב ס'האט דיך אזוי אויפגערעגט אזויפיל מענטשן אריינגעקומען בעטן פאר אייזקרים, אפשר טרעפסטו עפעס א קליינטשיגע ווינקעלע אונטן, אפשר נישט אלע מינע אייזקרימס אבער אפאר מינע אייזקרימס, און טאמער דו האסט טאקע נישט קיין פלאץ, לאז אים כאטש אריינקומען, וועט ער נעמען א קאלטע טרינק, לייגסט אזא צעטל, זאגט ער אה, כ'האב נישט געטראכט דערפון. סאו צוריק צו די נושא איז, ביזנעס אונערס היינט, מ'לעבט אין אזא שנעלע וועלט וואס מענטשן עדן סערוויסעס, מענטשן ווילן אלל אין וואן טייפ אוו סעלושענס און זאכן, כ'זאג נישט מ'דארף לויפן צו שנעל, באט אלוועיס בי אוט דעיר, וויפיל מענטשן האבן אונז אריינגעקאלט אמאל א סטאר, האסט דאס און דאס? ניין. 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 איינער קאלעקט די דעטע צו זען וויפיל מאל זאגט מען ניין פאר א זאך וואס אונז האמיר נישט און זאגן וועיט א מינוט אפשר קען מען יא דאס האבן פארוואס האמיר עס נישט? אה כ'האב נישט געטראכט. איך האלט ביזנעס אונערס דארפן האבן א מעקאניזם און עקשעלי ריווארדן געבן אפאר דאלער אדער עניטינג פאר די עמפלאי יעדע מאל דו זאגסט ניין וועגן אונז האמיר נישט עפעס לייג עס אריין אין די סיסטעם שרייב עס אראפ און מ'דארף נישט יעדן טאג לויפן עס קויפן. אבער מיט די צייט, יעדע צוויי מאל א יאר, און איך וויל זאגן, יו נאו וואט, וואט עלס קוד ווי עקספענד, ווי וואנט טו מעיק, יו וואנט לייף טיים וועליו פון אונזער קאסטומערס, זאל מיר אריינברענגען נאך עפעס א סערוויס, דארט האסטו דיין ליסט. ארי אבראמאוויץ, א קאפל עפיסאדס אגאו, הי סעד, הי איז אין די ביזנעס אוו מעיקינג מאני, עניוואן דעט עסקס הים. טוסט דאס? היז פירסט ענסער איז יא. היל פיגער איט אוט, פיגער איט אוט וואטעווער, היז אפערינג וואטעווער יו ניד הי העז, דעטס אלאנג דאוז ליינס ווער באט דאס איז געווען די פורים עפיסאוד. געמאכט זיין ריסערטש. קודם וואס איז זיכער איז זיכער. איך זעה אז דער חברה'מאן האט יא צייט. ניין, ער האט אזויפיל זאכן וואס ער טוט און ער האט צייט צו וואטשן דאס. ווי קען טאלק אבאוט דעט. נא נא נא, דעט מיענס דעט וויר דואינג סאמטינג גוד דעט יו וואנט טו וואטש וואט וויר דואינג. יא, באט צוריק צוריק צו דעם, וואס איך מיין צו זאגן איז אז עס איז זייער א א סליפערי סלאופ, וויטש מיענס איז, ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא אמאל א מענטש, יו נאו וואט, ער איז אין די קריעטיוו ספעיס, און יענער בעט אים סאמטינג, סאמטינג וויטש איז א ליטל ביט, זאך וואס דו האסט קיינמאל נישט געטון, און דערפאר יו וואנט טו דו איט. ס'איז סאמטינג אנדערש ווי דו נעמסט די ריסק און איינער זאגסט איינעם יא און נאכדעם גייסטו עס אויספיגערן און אלל אוו א סאדען ווער ווער ליידט דערפון. סאו ער האט געזאגט אויפן עפיסאוד האט ער געזאגט איך וועל טון אלעס באט אבוויעסלי נישט שרייבן א ספר תורה יו נאו. ס'איז דא ביז א סערטען פוינט וויפיל ער קען טון. יא, מינינג טו סעי, איך וואלט איך וואלט מורא געהאט צו זאגן דאס אין א פאבליק פארום ביקאוז דיפענדינג הו די אנטרעפרענאר, ווער זאגט עס? ארי איז טאקע א טעלענטעד אינדיווידזשעל, הי קען פיגער איט אוט. נאכדעם דא מענטשן דעט קענט פיגער איט אוט און דאס נעמט אים אוועק פון וואס ער טוט שוין יא. טוסט דאס יא? דזשאסט דו איט אלל די וועי, גאו אוט און פיינד יור קאסטומער, דו איט די רייט וועי. זעסט דאס איז א זאך וואס נאר פאר דעם, מענטשן כאפן נישט ווי וויכטיג די זאך איז, וועגן די פוינט וואס דו האסט יעצט געזאגט, נאר די פאקט פון קוקן אויף די דעטע פון זאגן ניין, דאס איז א זאך וואס קען בויען א ביזנעס צו א האול ניו לעוועל. ס'מיינט אז די קליינע זאך וואס דו האסט געמיינט, וואס דו האסט געזאגט וועגן די אייזקריעם, דאס ווייזט דיך אז, ווייסט וויפיל סעילס ער קען יעצט האבן ווען ער פארקויפט אייזקריעם? אויב ער נעמט ארויס, לאמיר זאגן ער פארקויפט ניסלעך, יא? לאמיר זאגן אפילו ער דייס דאון די ניסלעך, אויב ער קען מאכן אז די אייזקריעם זאל ווערן פארקויפט, הי קען דאבל היז ביזנעס. סאו די פוינט אליין איז סאטש א וועליובעל פוינט אז א מענטש, אזוי ווי דו זאגסט, ריווארד יור עמפלאי נאר פאר די זאך פארן זאגן ניין כדי זאלסט וויסן ווי אזוי צו גראוען ווייטער. יא, כ'וועל זאגן אז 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 אונז לעבן היינט א וועלט אז דעטע איז סאו עקסעסעבל, לייק דעטע, צו ס'איז אראפגעשריבן, צו ס'איז קאמפיוטערייזד סיסטעם און אלעס, פארוואס ווייסן נישט קאמפאניס, א קאמפאני וואס ספענדט אזויפיל געלט און אזויפיל אזויפיל זאכן, פארוואס ווייסן זיי נישט קיין, ווייסט פרעגסט היינט ביזנעס אונערס, מען ווייסט שוין מער ווי אמאל, באט בעיסיק זאכן, ווייסט, זייער אסאך מאל דו פרעגסט א מענטש זייער סימפל קוועשאנס, וועט ער זאגן לאמיך פרעגן מיין בוקקיפער. דאס איז אויך א מיסטעיק, ס'איז דא סערטען מעטריקס אין א ביזנעס וואס יעדע ביזנעס אונער דארף וויסן, דאס איז די, יו נאו, דזשאסט ביקאוז דו האסט א בוקקיפער מיינט נישט אז דו זאלסט נישט וויסן דיין פראפיט מארדזשינס, זאלסט נישט וויסן בערך וויפיל דיין קאסט אוו גודס זענען, בעיסיק סטאף, ביקאוז יו העוו טו נאו האו טו פלעי וויט איט. צוריק צו די נושא וועגן וועגן זאגן ניין און זאגן יא, איז ווען דו ווייסט, ווען דו האסט דיין דעטע, דו ווייסט ווי דו קענסט, קענסטו דעמאלטס מאכן א זייער א קלארע דעסיזשען. איך זאג נאך אלץ ניין, איך וויל עס נאך אלץ, נאכנישט די צייט. יא, כ'וועל געבן אן עקזעמפל, אונז האבן פריער גערעדט פון עקספענשאן, סאו ס'איז דא צוויי מיני עקספענשאן, ס'איז דא אינדוסטרי ריאסעסמענט און נאכדעם איז דא פראדוקט עקספענשאן. אינדוסטרי ריאסעסמענט איז די קאנסעפט וואס אונז ווייסט מיר אלע, אובער האט איבערגענומען די יעלאו קעב, וויטש מיענס איז אז ס'איז אריינגעקומען עפעס וואס האט, די אינדוסטרי האט זיך געטשעינדזשט, די וועג וויאזוי מען נעמט די סערוויס האט זיך געטשעינדזשט, סאו וויטש מיענס איז אויב די מענטש בלייבט אז איך טו עס אזוי, איך רוק מיך נישט, אלל אוו א סאדען טרעפסט דיך אן א ביזנעס. און נאכדעם איז דא פראדוקט עקספענשאן, און דאס איז סאמטינג וואס דו דארפסט האלטן איין זעהן, וויטש מיענס איך וועל געבן אן עקזעמפל, איך האב א, אונז האמיר א קאסטומער וואס פארקויפט ארגענייזערס, און ער פארקויפט לאמיר זאגן שווארצע ארגענייזערס פאר דעסקס, און ער האט געזעהן אז מארקעט שעיר טראסקעט, ער פארלירט, ער פארלירט סעילס, און ער האט זיך געוואונדערט פארוואס, זאגט ער, אקעי, מסתם האט צוגעמאכט קאמפעטישן, די ערשטע זאך קאמפעטישן איז מסתם אריינגעקומען, אדער אפיס זענען געווארן צוגעמאכט אין קאוויד, דורינג קאוויד, און איך האב אים געהייסן דיג דיפער, ווייסט מען, פול דיך נישט, נעם ערגעץ דעטע, נעם ערגעץ דעטע זאל דיך קענען זאגן. און ער איז געוואר געווארן אז ס'איז נישט זיך געטוישט, די קאלערס האבן זיך געטוישט, מענטשן גייען יעצט פאר פאר גאלד, פאר יעלאו, אמאל איז געווען די טראדישענעל בלעק, די קאלערס האבן זיך געטשעינדזשט. מעטער אוו פעקט, סעילס אין די קעטעגארי איז ארויף. ער האט דזשאסט ער האט פארלוירן מארקעט שעיר ביקאוז ער האט נישט מיטגעוואקסן מיט די טרענדס, אלל אוו א סאדען איז ער געלאפן און שנעל געמאכט סחורה אין טשיינע און היז ביזנעס איז בומינג אן דעט פראנט, וויטש מיענס איז מ'קען מ'קען פארשלאפן אזעלכע אפערטוניטיס, איטס יור ביזנעס און דו קענסט עס פארשלאפן, ווערסעס דו ביסט א ביזנעס אונער, נו וואסערע זאכן קוקסטו אויף, און דו ווייסט די גרעסטע דזשאוק איז אייביג ווען איך רעד אסאך מאל צו ביזנעס אונערס, און איך פרעג אים, דו דו קוקסט אויף ריפארטס? דו ווייסט, דו ווייסט, באקומסט, זאגט ער, איינמאל א חודש, מיין סעקרעטערי שיקט מיך אזא פאק פון פעיפערס און ריפארטס, זאג איך אים, וואס האסטו שוין געטון מיט די ריפארטס? זאגט ער, ס'ליגט אויף מיין דעסק, ס'ליגט אויף זיין דעסק, יו נאו, די פוינט איז, רעדער העוו איין פעידזש, איין פעידזש זאלסטו האבן, דריי מעטריקס, אבער דאס זאל דיך געבן א אינדיקעיטער טו האו טו גאו אין יור ביזנעס, איי טינק איטס אן אימפארטענט, איי וואנטעד טו מעיק שור איי מענטשען איט. סאו נאו דעט יו העוו אזא לייק א נייס באנטש אוו סערוויסעס, אזא גרויסע ביזנעס, האו דו יו קיפ ביזנעס ווערסעס לייף א באלאנס. סאו פירסט אוו אלל, איינער האט אמאל געפרעגט איינעם וועגן שלום בית, ער איז געגאנגען אין שלום בית פאר ער האט חתונה געהאט, ער איז געגאנגען צו איינע פון די שיעורים האט ער געפרעגט. שלום בית דארף מען גיין נאכדעם וואס מען האט חתונה געהאט. נאכדעם וואס מען האט חתונה געהאט, דעמאלטס גייט מען שוין פאר שלום בית. יא, ווען מען פילט נישט פארדעם האט מען נישט קיין אהנונג. האט ער אים געזאגט, וויפיל וויפיל דארף א מענטש אוועקגעבן פאר די אנדערע אנדערע האלב? זאגט ער, וואס הייסט פופציג פופציג? זאגט ער, ניין דאס איז א מיסטעיק, הונדרעט הונדרעט. יו העוו טו בי עיבל טו גיוו עוועי האנדרעט, און עס די גאנצע די זאך פון פון ווארק לייף באלאנס איז א מיט, נישט דא אזא זאך, ס'איז נישט מעגליך, אונז אלע ווייסן ס'איז דא צייטן וואס ס'איז נישט בכלל נישט מעגליך, נאו האועווער יו קענט איגנאר איט, און מ'קען רעדן אביסל מער מיין מעטהעד ווען מ'רעדט פון האו טו סעט אפ יור פערסאנעל גאולס אין יור לייף, באט וואט איי סעי איז די פאלאואינג, און דיס איז האו איט ווארקד פאר מי וועל, און איך האף אז מענטשן וואס וועלן עס הערן איטס גאנא ווארק פאר דעם עז וועל. ס'דא צייטן, לאמיר זאגן דו בויסט א נייע קאמפאני, יא, דו גייסט ארויס, האסט יעצט, האסט געקוויט דיין דזשאב, האסט געמאכט הונדערט טויזנט דאלער, ביקאוז יו העוו א דריעם, יו וואנט טו גאו עפטער יור ניו, דיס ניו ביזנעס. איטס א פלעיס ווער יו העוו טו טעל יור ווייף, לוק, אין די תקופה, די נעקסטע פאר חדשים, איים גאנא העוו טו סטעי נייטס, ארבעטן שווערער, לענגערע שעה'ן אלעס, און ווארק וויט מי, וויטש מיענס איז, דעט תקופה, יו וואנט טו העוו יור פעמילי סופארטינג די האנדרעט פערסענט דעט יור פוטינג אינטו יור ווארק פאר די רייט ריזענס. די אנדערע זייט איז, ס'דא צייטן ווען א מענטש מאכט א שמחה, חס ושלום עפעס איז אין די פעמילי וואס די פעמילי דארף אים האבן, הי העז טו העוו האנדרעט פערסענט צו זאגן פאר זיין באס אדער זיין אייגענע ארבעטערס אר וואטעווער איט איז, לוק איי העוו טו טעיק א ליטל ביט אוו דעי אףף אר טו דעיס אףף, איי העוו טו ליעוו די נעקסט טו וויקס ערליער, ווייל איך דארף זיין אינדערהיים פאר מיין קינד, מיין קינד קומט אהיים פריער, איך וויל נישט ער זאל בלייבן ביי א שכן וואטעווער איז, מיין ווייב איז אוועק געפארן, איי וואנט טו בי האום, וויטש מיענס איז, איטס א האנדרעט פערסענט, האועווער, די מיסטעיק איז, אמאל האט געמיינט בעלענס האט געמיינט א פינעווע בין איך אינדערהיים, באט ביסט אהיים געקומען נערוועזערהייט און האסט אויסגעגעבן די נערוועזיקייט אינדערהיים. די בעלענס איז ווען דו ביסט דארט ביסטו דארט און יור פרעזענט, און ווען ביסט נישט דארט ביסטו נישט דארט, ביסט אין די ביזנעס. סאו, אסאך מאל זאג איך פאר עמפלויאיס, מען זאגט יו נאו וואט, איך פאר אויף וועקעישאן, באט איים גאנא טשעק אין, קאל מי עני טיים, זאג איך נא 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 נא, לאז עס איבער, איך זאל נישט דארפן קיין איינמאל קאלן, ביקאוז יור אן וועקעישאן, יו דעזערוו איט, דזשאסט גאו פולי פאר וועקעישאן, באט ווען יור האום, און ווען ביסט אין די ביזנעס, בי פולי אין די ביזנעס. סאו דעטס דעטס דזשאסט א מיט און איי טינק איטס אימפארטענט ביקאוז אויב א מענטש ווערט צו עקסטרים מיט די זאכן איט דזשאסט דאזענט ווארק. ענד הי ענדס אפ ביאינג אפסעט אן הימסעלף פאר נאו ריזען, ווייסט מ'ווערט אפסעט פון זיך אליין, פארוואס קען איך נישט זיין ניין פינף אינדערהיים, ביקאוז כ'האב געמאכט א גאול איך וויל זיין פינף אינדערהיים, געס וואט, טאמער ביסט פערטיג מיט ביזנעס, וואטס די פוינט נישט צו זיין, אוו קאורס וועסטו זיין אינדערהיים, באט טאמער יעצט גייסטו גיין צו א שאו, אדער האסט יעצט א דעדליין, וואטעווער איט איז, אדער עס גייט קומען א יום טוב, דו גייסט יעצט זיין א וואך פסח אינדערהיים, דערפאר דארפסטו צוויי דריי טעג בלייבן שפעטער פארדעם. בי איט, אז לאנג אז דו מוזט פארשטיין, אבער מאך שור אז דיין פעמילי סופארט דיך אין די פראסעס. באט איך וויל רעדן, יו מענטשענד א ווערי אימפארטענט פוינט, איי טינק מיר קענען רעדן פון דעם אליינס א גאנצע עפיסאד, וויטש איז, שטעל אפ עניבאדי אין די גאס וואס איז אין די ביזנעס וועלט, פרעג אים צו ער מאכט ער מאכט גאולס, אוו קאורס, דארפסט זען איך לויף אויף EOS, מיין קאמפאני לויפט אויף EOS, אדער איך מאך די א גאנצע שיעט פון גאולס פאר מיין קאמפאני. פיפל קאנפיוז ביזנעס גאולס מיט פערסאנעל גאולס, איטס צוויי אנדערע זאכן, וויטש מיענס דיין ביזנעס האט א ענטיטי, אזוי ווי ס'האט א אייגענע EIN נומבער, די ענטיטי דארף האבן גאולס, ביקאוז די ענטיטי יו וואנט קריעט סאמטינג, איף יור די אונער אוו די קאמפאני, ווילסטו די ענטיטי זאל, די עסעט זאל וואקסן, סאו יו וואנט די עסעט זאל וואקסן. דו ביסט א אינדיווידזשעל, דו האסט א אייגענע לעבן ענד יו וואנט טו קריעט גאולס פאר יור סעלף. און די וועג די וועג וואס איך האב עס געזען ארבעטן ברוך השם פאר מיך פאר די לעצטע קאפל אוו יערס, און און איך האב שוין געטון מיט מערערע, מ'וועט רעדן אביסל מער באריכות אין דאס, איז איי לוק עט פערסאנעל גאולס אזוי ווי א קאר, א קאר האט פיר רעדלעך, אקעי? קיינער וועט נישט זאגן יו נאו וואט, איי דאנט, איי קאדנט קעיר לעס אבאוט דריי פון די רעדלעך, נאר איין רעדל ביקאוז איך דאס וועט מיך טראגן. ווילסט אלע פיר רעדלעך, ס'דא פיר רעדלעך אין די לייף אויכעט. פיינענשעל גאולס, פעמילי גאולס, העלט גאולס, און ספיריטשעל גאולס. און איי בעליוו א אינגערמאן אדער עניבאדי וואס נעמט איינס און איינס ווערט אנגעבלאזן אז איך בין נאר פאוקעסד אויף מיין פיינענשעל גאולס, אדער איך איגנאר מיין העלט גאולס, אדער איך אדער מיין ספיריטשעל גאולס, אדער מיין פעמילי גאולס, הי פיינדס הימסעלף אין א סיטועשאן אמאל אז ער האט אזויפיל אזוי ווי איין רעדל האט ער אנגעפילט און די אנדערע האט ער נעגלעקטעד. סאו די העלטי בעלענס וואס איך זאג איז, א מענטש דארף האבן יעדע יאר דריי גאולס פער קעטעגארי, וואס ער שרייבט זיך אראפ, און נישט סתם ער שרייבט עס אראפ, ער שרייבט אראפ די גאול, ער שרייבט אראפ ווען גייט, ביי ווען וויל ער עס האבן, און די ריזען וויי איטס אימפארטענט טו הים. סאו ווען איינער זאגט, I'll give you an example, ווען איינער זאגט, יו נאו וואט, מיין פיינענשעל גאול איז נישט וויפיל געלט איך וויל מאכן, אמאל קען עס זיין דאס, אמאל קען עס זיין איך וויל מאכן א דאון פעימענט פאר א הויז, מיין פיינענשעל גאול איז איך וויל די נעקסטע צוועלף חדשים קענען קויפן א הויז. יעצט ווען ער שרייבט לעבן דעם. וויי איז איט אימפארטענט נאו? און ער זאגט ביקאויז נאו די קינדער זענען יונג און איך קען סעיוון. דריי חדשים ארום, עס איז איין וואן פעידזשער, איך ווייס וואן פעידזשער, ער קוקט אויף דעם און ער זאגט איך האב נישט געסעיווט קיין איין דאלער, און ער קוקט אויף די וויי און ער זעט יעצט איז די צייט, עסק הימסעלף וויי, יעצט איז די צייט, פארוואס טו איך עס נישט? וואט איז סטאפינג מי פראם דואינג איט? סאו איי פיל דעט דעט מאטיוועיטס די פערסאן טו דו איט, און איך איך האב א סיסטעם ווען איך מאך עס פאר מיך אליין, יעדע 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 חודש צוויי מ'געט א קוק איבער, אמאל דארפסטו טוישן עפעס, דו ווילסט טשעינדזשען עפעס, באט איי קען טעל יו דעט איט ווארקס לייק מירעקלס, עס ארבעט ביקאוז סאבקאנשעסלי דו ווילסט עס טון, דו ווערסט נאר דו ווערסט נאר נעגלעקטעד אין סערטען זאכן, פעמילי גאולס קען מיינען דו ווילסט ארויסגיין מיט א יו נאו, ווילסט ווילסט מער ספענדן צייט מיט דיין קינד, ווילסט ארויסגיין מיט א קינד, ווילסט ארויסגיין מיט דיין ספאוס, דיין ווייב, וואטעווער איט איז, עני פון די זאכן, און איך וויל דיר דזשאסט זאגן אן עקזעמפל, איך דזשאסט, איך האב געזאגט פריער, איך האב איך האב אמאל אריינגערופן, עס איז געווען מיין איך פופצן יונגעלייט, איי דיד דיס עקסערסייז, איך פלעג מיטן מיט זיי, זיי זענען געווען סעילס פיפל, און איך פלעג מיטן מיט זיי יעדע איינמאל א חודש, איינמאל צוויי וואכן, געדענק שוין נישט וואס עס איז געווען, יעדע וואך פלעגט מען רעדן עפעס אנדערש, עס איז געווען אנהייב יאר האב איך געזאגט יו נאו וואט, היינט גייט מען טון עפעס אנדערש, איי טוק אוט די שיטס, איך האב מסביר געווען ווי ס'גייט ארבעטן, יעדער זאל נעמען דריי, קודם האבן מיך אנגעקוקט ווי אראפגעפאלן פון די לבנה, נאכדעם איי פושד דעם פושד דעם, שרייב אראפ עפעס, מוז נישט זיין הונדרעט פערסענט וואס דו גייסט טון, באט דזשאסט שרייב, הייב אן צו טראכטן, עפטער בערך א אווער אוו עקסערסייז איי דיד איט, זאג איך אקעי נאו איטס נאט דאן יעט, יעצט זאלסטו אהיים גיין און עס איז ווייזן פאר דיין, זיך אראפזעצן מיט דיין ווייב, עס עס איבערקוקן, און זען צו מיר אן די סעים פעידזש. די קולות וואס איך האב געזען אין די רום, ביסט משוגע? דאס איך האב געמיינט ס'איז פאר מיך, איך האב נישט געוואוסט. צוויי וואכן שפעטער, א אינגערמאן קאלט מיך, ער איז חתונה געהאט זיבן יאר, זאגט ער מיר זאלסט וויסן, איך האב זייט איך האב חתונה געהאט נישט געהאט אזא גוטע קאנווערסעישאן מיט מיין ווייב, ווען זיי האבן איבערגעגאנגען די זאך, ביקאוז ווי סטארטעד סעיאינג, דאס פעלט יא אויס, פעלט נישט אויס, האו אבאוט דו מאר אוו דיס, ביקאוז געס וואט, אויב די אייבערשטענס הילף אז בדרך הטבע שטעלט מען אויף א שטוב צוזאמען, איר ליווט צוזאמען, די זעלבע פיינענשעל, יו נאו, די זעלבע בענק אקאונט, אפילו יוזשעלי איטס א דזשוינט אקאונט, וואטעווער איט איז, סאו פארוואס זאל זיין עפעס דארט דו ווילסט סעיווען און אלל אוו א סאדען פילס אינוואלווד, און אזוי איז מיט ארבעטערס אויכעט, מען קען צוריק גיין צו די קאנווערסעישאן ארבעטערס, יו קריעט גאולס פאר די קאמפאני און יו אינוואלוו יור עמפלאיס, אלטימעטלי דעי און איט, דער איז אטאנאמי דער און יו גאו דער. באט צוריק צו די ווארק לייף באלאנס איז דעט. דער איז טיימס וואס וואס איי יוז מיי קעלענדער א לאט, מ'קען רעדן פון פון טיים מענעדזשמענט סעפערעטלי איף דעטס גאנא קאם אפ סון, באט איי יוז איט אין א וועי דעט איך ווייס יא ס'דא פריאריטיס, ס'דא פריאריטיס, ס'דא טיימינג, ס'דא טיים בלאקס פאר די אלע זאכן, באט אלטימעטלי איף יו ווארק וויט דעט איטס א מחיה ביקאוז יו פיל יור דעי איז מאטש מאר פולפילד, אלעס איז מער יו נאו יו מאוו טאווארדס עי קאמאן א קאמאן גאול. ווען דו ווען איינער קומט צו דיר מיט א ביזנעס ער זאגט דאס און דאס איז וואט איי וואנא דו, און דאס איז א זאך וואס דו האסט נישט קיין אהנונג איף די פראדוקט איז סאמטינג דעט קען מעיק איט אר ברעיק איט אוטסייד אין די, דו פילסט אבער פון דיין נאלעדזש וואס דו האסט, וויאזוי ביסטו זיכער ביי דיר צו דו גייסט נישט דירעקטן דעם מענטש ראנג? גרעיט קוועשאן. סאו קודם כל. כ'העב זאגן א זאך וואס אפשר די ליסטענערס האבן עס אויב זיי האבן מיך שוין געהערט ערגעץ אנדערש האב איך שוין אסאך מאל געזאגט באט איי טינק ווי מער מ'קען עס חזר'ן. איינער האט אמאל געפרעגט רבי יעקב מאיר שעכטער, אונז האבן א זאך וואס הייסט אמונה, א זאך וואס הייסט בטחון, א זאך וואס הייסט סייעתא א זאך וואס הייסט השתדלות. ס'איז דריי אנדערע זאכן. ווען נוצט מען וואס? געווענליך, א אינגערמאן שטייט אויף און ס'גיסט אינדערויסן, ער האלט נישט ביים ארבעטן, זאגט ער, איך האב בטחון, מ'דארף האבן, מ'דארף האבן אמונה בטחון אז אלעס איז זיין, ווייסט. השתדלות לשם. סאו איינער האט געפרעגט רבי יעקב מאיר, ווען נוצט מען וואס? און רבי יעקב מאיר האט געענטפערט אז וואס איז נעכטן געווען דארף מען האבן אמונה, אזוי האט געדארפט זיין, אזוי באשערט פאר דיך, וואס וועט מארגן זיין דארף מען האבן בטחון, אבער היינט דארף מען טון השתדלות. סאו כ'מיין אז ס'איז וויכטיג, מ'רעדט אין אידיש, חסידישע אינגעלייט און אלעס, איז וויכטיג צו זאגן וואטעווער ווי דיסקאס אווער העיר, אוו קאורס מ'דארף האבן סייעתא דשמיא און אן סייעתא דשמיא קענסטו דאס. ערשטנס ס'איז א גרויסע, צו ענטפערן דיין קוועשאן דירעקטלי, ס'איז א גרויסע אחריות און ס'איז סאמטינג וואס איי דאנט טעיק לייטלי, באט כ'האב כ'האב מקבל געווען ביי מיך א זאך וואס כ'האב געלערנט פון מיין הייליגער ראש ישיבה הרב ראזענבלום, מענטשן פלעג איך פלעג זיין זייער נאנט מיט אים און מענטשן פלעגן אים כסדר פרעגן שאלות, כמעט קיינמאל האט ער נישט געענטפערט פאר די מענטש וואס ער זאל טון. ער האט געפרעגט וואס זענען צדדים אז יא, וואס זענען צדדים אז נישט, וואס זענען די פראוס וואס זענען די קאנס, און ער האט געלאזט די מענטש מאר אר לעס דיסיידן פאר דעמסעלווס. ס'איז נישט מיין געלט, ס'איז נישט מיין ביזנעס, איי קען אנלי בי דער טו דירעקט, סאו וואט איי טריי טו דו טו בי דעט גייד סאו טו ספיק אין די פראסעס איז זאגן קוק, וואס מאכט סענס, וואס מאכט נישט סענס, וואס זאגט די מארקעט, וואס זאגט נישט די מארקעט, איז דאס א ביזנעס, איז עס אן איידיע, דאס איז סאמטינג איי קאם אקראס ווערי מעני טיימס, ווי א יעדע מענטש, א מענטש מיינט, א אינגערמאן מיינט אז יעדע איידיע איז א ביזנעס, קוד בי א פענאמענעל איידיע, באט דער איז נאו ביזנעס ביהיינד איט, נאכדעם קענסטו האבן א פענאמענעל ביזנעס. נאו איידיע ביהיינד איט. איך קען פארקויפן פינף מיליאן פענס, ס'איז נאט א ניו איידיע, כ'האב געטראפן א גוטע וועג פון פארקויפן, איך פארקויף פינף מיליאן פענס, סאו דאס איז א ביזנעס. נאכדעם דא דאס מעסיוו עפפ וואס כ'האב געטראכט נעכטן נאכט, יא, אן אינגערמאן קומט צו מיר, זאג איך אים אקעי, סאו וויאזוי גייסטו אויפסיינען קאסטומערס, וואטס יור קאסט אקוויזישאן, וויאזוי פלאנסטו צו מארקעטן, ווער גייט זיין דיין דעוועלאפער, אלל אוו א סאדען נאו עסק יור סעלף די פראס און קאנס, לייק איף יור רעדי פאר איט. צו דיר אבער. צו איך זאל אים ברענגען, איך זאל אים אויפעפענען די אויגן צו זען, האסטו געטראכט פון די מארקעטינג פארט דערפון, האסט געטראכט פון די פון די דעוועלאפמענט פארט דערפון, האסט געטראכט פון איז עס איז עס דו יו העוו אין מיינד אן עקזיט שפעטער אדער נישט, סאו איי איי אייל בי די גיי טו טריי טו טו ברינג בעיסיקלי ברענגען מיין נאלעדזש צו אים אין א וועג אז ער זאל קענען זען די זאכן, און דען אלטימעטלי מאכן א דעסיזשען, איי וואנט מעיק די דעסיזשען פאר הים. סאו אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא אמאל א שייך אזא זאך אז א מענטש זאל קומען צו דיר און ער זאל זיין גאנצע חלום וואס ער האט געטראכט אז ער גייט ווערן א מיליאנער. אנפארטשענעטלי יא. אנפארטשענעטלי שוין געווען פלעצער מענטשן זענען געקומען וואס האבן מיך פיר וואכן ארומגעשלעפט אז זיי ווילן זיך טרעפן און האבן עפעס א מעסיוו זאך וואס איך זאל סיינען NDA אלעס און געוואר ווערן ווען ער זיצט ביי מיר אז דאס עקזיסטירט שוין וואס האסט נישט געמאכט דיין ריסערטש. זאגט ער, איך גלייב נישט, זאגט ער, לאמיר גיין, לאמיר עס, אלל אוו א סאדען די זאכן עקזיסטירט שוין, אדער א מענטש וואס וויל צאמפעטשן איידיעס, פינף איידיעס צוזאמען וואס עקזיסטירט שוין, וויטש, יו נאו, וויפיל מאל האב איך, אין מיין קעריער, וויפיל מאל האב איך, האב איך שוין געענטפערט פאר א מענטש, א מענטש איז געקומען צו מיר, איך וויל מאכן א אידישע עמעזאן, מערערע מאל. און איך זאג נישט, איך מאך נישט חוזק פון די קאנסעפט, באט אזא, דזשאסט נעמען אזא עקזעמפל, וואס איך זאג אקעי, וואס מיינט א אידישע עמעזאן? אז אידן זאלן ארבעטן אין די עמעזאן וועירהאוז? ניין, נישט דאס וויל ער. אידישע דזשודעיקע, אידישע אייטעמס זאלסט פארקויפן? אקעי, סאו וועלכע מין אייטעמס? דזשודעיקע אייטעמס? און הייב איך אן צו זאגן, וואס ווילסטו? א בעכער? לאמיר גיין אויף עמעזאן יעצט צו מ'קען טרעפן א בעכער. סאו איך בעיסיקלי צולייג אים נאר אז ווער איז די מארקעט? סאו דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט און וואס קויפט נישט אויף עמעזאן איז דאך נישט דיין מארקעט. דער וואס האט עמעזאן יא. סאו וואטס יור ניטש מארקעט? יו נאו, קארוו אוט יור ניטש וואס צו זאגן אז ס'לוינט זיך צו אינוועסטן אלעס וואס גייט פאר די ספעיס. סאו איך האב נישט אוועקגעמאכט זיין איידיע, איך האב נאר געטרייט אויפצוברענגען אז זיין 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 טארגעט אויף וועם ער גייט נאך איז דזשאסט סאו סמאל אז איז איט ווארט אויב דו גייסט יעצט אינוועסטן דריי דיין בעסטע דריי יארן פון דיין לעבן לאמיר זאגן ביסט ענערדזשעטיק ביסט יונג און אלעס איז דיס די בעסט דעט יו קען קאם אפ וויט און טשענסעס אר גאו בעק און וויפיל מאל האב איך געטראפן מענטשן שפעטער יו נאו וואט כ'האב הנאה האסט מיך געזאגט ביקאוז כ'בין צוריק געגאנגען צו דעם איך האב דאס געפאוקעסט אויף מיין ביזנעס און געגאנגען ווייטער איך בין נישט אייביג די קלוגסטע און נאר דו איי איך ווייס ס'גייט נישט דורך א טאג וואס איך לייג מיך שלאפן וואס איך האב נישט עפעס געלערנט איך גלייב אז די ענד פון די קאנווערסעישן גיי איך מיך לערנען אסאך איך קען נאר זאגן אז איך טריי אסאך מאל אויפצוברענגען זאכן מיט א קלארקייט וואס א מענטש איז אסאך מאל צומישט און איים טרייאינג טו פוט איט סאו העיר איז די פראס העיר איז די קאנס און די זעלבע זאך א מענטש זאגט איך האב די אישו מיט די עמפלאי זאל איך אים פייערן זאל איך אים דאס איים נאט מעיקינג די דעסיזשען איטס יור ביזנעס האו שוד איי מעיק א דעסיזשען פאר יו האועווער יא טיפיקעל קוועסטשען איך בין אזוי ביזי די ביזיעסט סיזען מיין עמפלאי האט מיך געקאלט ער וויל נעמען וועקעישן זאל איך אים לאזן גיין אויף וועקעישן אדער נישט? איך בין נישט איך האב נישט איך האב נישט די אורים ותומים הלוואי ווען איך האב דאס איך וואלט איך געהאט די לאטערי נאמבערס דארף איך נישט קיינעם קאנסאלטן איך וואלט יעדעם געגעבן די געלט ווען מען וואקט אריין באט אזא קוועסטשען איך קען זאגן האסט ליב די עמפלאי? די עמפלאי איז א עסעט צו דיך? סאו וואס גייט געשען אז דאס איז א האנימון און וועקעישאן און דו גייסט איר נישט לאזן גיין? האו וויל דעט פלעי אף אין די נעקסט פייוו מאנטס? אדער מארגן באקומט יענער א אפער פון גיין ערגעץ אנדערש און ער גייט געדענקן דאס. נאו, קענסט בעטן זאל אריינגיין עקסטערע שעה'ן פאר די טריפ, קענסט בעטן יא, ווייסט וואס כ'מיין? סאו איי דידנט מעיק די דעסיזשען פאר יו, איי דאנט טינק איים קוואליפייד טו ענסער פאר יו, איטס יור לייף, איטס יור ביזנעס, יו שוד מעיק די דעסיזשען פאר יו. סאו בעיסיקלי ווען דיין קאסטומער קומט אריין ער האט א מיטינג מיט דיר ער וויל זיך אראפזעצן אויף זיין ביזנעס, יו גיוו אים איידיעס, מען שמועסט דורך אים, דו געסט אים נאכנישט קיין איידיעס, אויף די איידיעס מאכסטו געלט, באט לאמיר רעדן מען שמועסט דורך גאנצע זאכן און דו פילסט אז ער איז נישט פאר דיר, דו קענסט דעם מענטש נישט העלפן פאר וואטעווער ריזען איט איז, האו דו יו סי הים אוט די דאר? הונדרעט פערסענט, סאו איינע פון אונזער קאור וועליוס אין די קאמפאני איז טרו קארעדזש, און טרו קארעדזש ווערט געיוזט עקסטערנעלי און אינטערנעלי. מינינג? אינטערנעלי איז אזא זאך טרו קארעדזש וויטש איז אז אן עמפלויער וויל עפעס זאגן זאל זיך נישט ווייסט ס'איז דא א קאנסעפט אין די קארפארעט וועלט אז מ'דרייט זיך ארום מיט יו נאו די ביאקרעסי און מ'קען נישט זאגן איך האב אן אפיניען איך קען נישט איי קענט ספיק ספיק מיי מיינד סאו טו ספיק אינטערנעלי איז ביי אונז איינע פון אונזער קאור וועליוס וויטש איז ווערי איטס אן די ס'איז אין די הייערינג פראסעס ס'איז אויף די ווענט און ס'איז אין פרעקטיס איז טרו קארעדזש וויטש מיענס איז ספיק יור מיינד, דו ארבעטסט דא, דו האסט א מיינונג, פארשטייט זיך אין א רעספעקטפול וועג. עקסטערנעלי איז סאמטינג דעט ווי יוז ווערי אפטן, וויטש איז. וויפיל קלייענט, אסאך מענטשן, ווען איינער עפענט א, איינער וויל א עד פאר די לאקעל פעיפערס, אקעי, ער קאלט אונז, ס'איז זייער גרינג צו מאכן אפאר דאלער און טרייען צו כאפן די עד, אין לייט אוו טרו קארעדזש, כ'מוז זאגן איים סארי איי דאנט טינק יו ניד אווער סערוויסעס, ס'איז דא א טאן אוו גרעיט דיזיינערס אוט דער, איך קען אפילו געבן אפאר נעמען און גיי צו איינער פון די דיזיינערס. נאכדעם איז דא א מענטש וואס זאגט אז ס'איז אנפארטשענעטלי, און אגעין ס'מאכט זיך אין די וועלט, סאמטינג וואס איז אנעטיקעל, דעט ווי דאנט בעליוו, אסאך מאל אפילו מיין טיעם זאגט יו נאו ווי קענט ווארק אן איט, זאגן איים סארי, אונז דארף מען דיך געבן די בעסט, אדער אמאל איז דא א קאמפיטינג פראדוקט וואס אונז ארבעט מיר שוין מיט, כ'דארף אים נישט זאגן פונקטליך וואס ס'איז, כ'קען אים זאגן קוק, we're in that space, און די איידיע ווען ווען ס'איז דא א דין ודברים צו איך האלט נישט פון די איידיע און ער האלט יא פון די איידיע, די תירוץ איז דען זייער פשוט, לוק, איי וויש יו א לאט אוו הצלחה, גאו דו איט, באט ביקאוז איי דאנט בעליוו אין איט, האו קוד איי בי דער טו סופארט יו? דו ווערסט אינוואלווד אין יעדע זאך וואס קומט אריין אין דיין אין דיין אפיס אדער דיין טיעם מאכט דעסיזשענס וויטאוט יור קאנסולט? נאו, ברוך השם אז ווי ארייווד די דעסטינעישאן מיט אסאך הארעוואניע דעט זאכן קומען אריין און גייען ארויס, פראדזשעקטס פון דעיס און מאנטס, וויקס און מאנטס דעט איי דאנט סי, און און די ריזען פאר דעט איז עט דיס פוינט האב איך ברוך השם א פענאמענעל טיעם, דעי וואלד ספיעק טו די קלייענט, דעי וואלד דיסקאס איט, דעי וואלד גיוו א פראפאוזעל, דעי וואלד דעליווער, און איך האלט אז מיין טיעם אין די אין די פארט אר מאטש מאר קוואליפייד דען איי עם, אין די דיזיין אין די קריעטיוויטי וואס קומט ארויס ברוך השם פון אונזער טיעם. איי פאוקעס מיי טיים נאו עז ווי ספיעק עז א סי אי או וויטש איז אן די ביזנעס ווערסעס אין די ביזנעס וויטש איז הייערן, מאכן שור אז אונז ברענגן מיר אריין די רייט פיפל וואס איז גרעיט פאר די קולטשור און פיפל לאוו קאמינג טו ווארק, מארקעטינג וויטש איז אר און מארקעטינג טו מעיקן שור דעט אינאף ביזנעס איז קאמינג אין פראם טאפ אוו פאנעל, און נאכדעם היי לעוועל סטאף אינטערנעלי יא, וויטש מיענס איז אויב ס'איז דא א אישו מיט א גרויסע קלייענט אדער אדער א גרויסע קלייענט דארף מיין אטענשאן אוו קאורס איל אלוועיס בי אוועילעבל, עני קלייענט וואס ווילן רעדן צו מיך איים עקסעסעבל, ס'איז נישט אזוי איך בין סיטינג ביהיינד קלאוזד דארס און מ'קען נישט רעדן צו מיך, האועווער פאר די סוקסעס אוו די פראדזשעקט, צוריק גיין וועגן מ'האט פריער גערעדט וועגן טרו קארעדזש, איי דזשאסט גיוו אן עקזעמפל וואס ס'פלעיט אוט, עז קריעטיווס און דו קענסט אטעסטן טו די קריעטיוו פראסעס, יעדער האט אפיניען, יא טעם וריח אין להתווכח, סאו סאמטיימס איים נאט אינוואלווד אין די האול פראסעס, און לאמיר זאגן ס'איז דא א פרעזענטעישאן מארגן פון א קלייענט, און איך גיי דורך איינע פון די סקרינס, און איך זעה עפעס, איך זעה עפעס אויף די סקרין, איך זאג, די קאלער מאכסט עס? האו אבאוט יו טשעינדזש איט טו דיס אדער איי דאנט טינק די אייקאן וואטעווער איט איז, מיין טיעם איז איז טרעינד טודעי טו סעי אין לייט אוו טרו קארעדזש, יו ארנט אינוואלווד אין די בריעף, יו ארנט אינוואלווד אין די מיטינגס מיט די קלייענט, דעיר סטרעטעדזשי, דעיר ארט דירעקשאן איז אלעס. יו נאו וואט, לאז עס לויפן. און איך אלס סי אי או און א לידער דארף זיין, דארף האבן דיסציפלין צו זאגן יור רייט, טענק יו פאר רימיינדינג מי, און אוועקוואקן, ריגארדלעס איף איי לייק, איי לייקט, לייקט איט, איך האב געוואלט פושן מיין אדזשענדע אדער נישט, ביקאוז דעיר רייט. און איך האלט אז היינט צו טאג דאס איז די וויכטיגסטע זאך פון א לידער, ביקאוז ווען דו זאגסט, ווען דו טרעפסט היינט מענטשן וואס האבן מיליאנס אוו דאלערס אוו ביזנעסעס, און דעיר סטיל אינוואלווד, און זאגט איך קען נישט אפטרעטן, איך קען נישט, איך קען נישט אוועקגיין פון מיין, ביקאוז יור יור טענגלינג יורסעלף אין און אין און, דו קריעטסט נישט אז ווען דו באקומסט די רום, מ'דארף דיך נישט, ס'גוט, דו פילסט אזויווי באליידיגט, יו נאו, ווען א סי אי או פארט אוועק פאר א וואך זאגט ער אלעס איז געראנט א מחיה, אלעס קלאפט, אלעס, ביסט זיכער אלעס האט געקלאפט? מסתם מארגן וועל איך באקומען אלע אימעילס, אלעס האט געקלאפט, ער דארף זיין די מאוסט פראודעסט פערסאן. ער האט עסטעבלישט סאמטינג און ער האט געארבעט אויף זיך און ער האט געארבעט אויף זיין טיעם, איך האב פלענטי נעכט געארבעט, איך האב פלענטי שעה'ן, איך בין כ'ארבעט נאך יעצט, איך בין איים אן עקטיוו סי אי או, איך בין עקטיוו אין די ביזנעס, באט איי וואנט טו דו סטאף, איף איי דאנט דו איט, נאובאדי עלס אין מיי קאמפאני וויל דו איט. וואס איז דיין טאג פון צופרי ביז ביינאכט? שור, סאו גרעיט קוועשאן, סאו דאס גייט אריין אין טיים מענעדזשמענט, טיים מענעדזשמענט איז אזוי, ס'איז דא אינטערנעל מיטינגס, ס'איז דא עקסטערנעל מיטינגס, עס איז דא סייד פראדזשעקטס, איף יו לוק עט מיי קעלענדער, איך קען עס אויפמישן, איז יעדע יעדע בלאק, מיין גאנצע טאג האט בלאקס, סאו ווען סאמטינג קאמס אפ, איך קען מיטן מיט דיך מארגן? די אפילו מארגן זאל זיין ליידיג, אויב מארגן ווייס איך איז אוועקגעלייגט פאר אינטערנעל מיטינגס, כ'וועל זאגן איבערמארגן, אנלעס ס'איז אן עמערדזשענסי, ביקאוז טשענסעס אר דזשאסט ביקאוז הי וואנטס טו אינטעראפט יור סקעדזשול פאר טאמאראו, און ס'איז נישט וויכטיג, מוז עס נישט געשען מארגן. סאו, מיין סקעדזשול היינט צו טאג איז אזוי, מיטוואכס, דזשאסט טו מאך עס איזיער, איך גיי יוזשעלי אריין אביסל זונטאג אין אפיס, און דזשאסט ביקאוז איי לאוו די פיס אוו קווייעט טו פריפעיר מיי וויק, און דארטן גיי איך איבער מיין קעלענדער, מיין סקעדזשול, אלעס. מאנטאגס אר יוזשעלי אינטערנעל, איי ווערי סעלדאם העוו עני עקסטערנעל מיטינגס אן די מאנדעיס, און אפילו אין מאנטאגס איז דא צייט פאר מיין אימעיל מענעדזשמענט, ס'איז דא מיטינגס. און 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 ס'דא פאלאו אפ לייט כ'האב סאמטינג קאלד לייט פאלאו אפ אזעלכע קוויק פופצן מינוטיגע קאלס אנשטאטס א מענטש גייט און ער לייגט אריין עלעווע צופרי א פופצן מינוטיגע קאל און נאכן צוועלעווע נאכן אלל אוו א סאדען סאו האסט בלייבט קיינמאל נישט קיין צייט צו ארבעטן סאו סטאף לייק דעט דינסטאג איז איז האלף ענד האלף. מיטוואך איז אלל סייד פראדזשעקטס, איי נאו העוו, איים א האוסט אוו טו פאדקעסטס, סאו איי דו אן עווערידזש דריי עפיסאדס אן ווענסדעי, סאו איים אלוועיס אהעד אוו די געים, ענד טורסדעי איז אגעין האלף ענד האלף, פריידעיס איז יוזשעלי איך בין נישט אין די אפיס באט איך ארבעט אזעלכע זום קאלס עניטינג וואס שאר ירקות פון די וואך. נאו די ביוטי אוו דעם איז אגעין דיסציפלין, און נאך א זאך א זייער א זייער א אימפארטענט פארט, אז מען האט פריער גערעדט פון ווארקינג אן די ביזנעס ווערסעס אין די ביזנעס, איז די בלאקס וואס שטייט אן די ביזנעס, איי פריפעיר מייסעלף וואס גיי איך ארבעטן אויף, סאו אויב איך ווייס אז די וואך באקום איך ריפארטס, ליגט אין מיין קעלענדער צוויי שעה טו ריוויו ריפארטס, און איך זאג פאר די בוקקיפער בי עוועילעבל אז איך גיי איבערקוקן די ריפארטס, איך דארף קוויק בעק ענד פארטס און סטאף לייק דעט, אדער איך גיי מאכן א מארקעטינג קאמפיין פאר מיר פאר אונזער קאמפאני, איך דארף פאוקעסן, אדער אונז האמיר HR קוועסטשענס און אינטערוויוס, לאמיר זאגן אונז אינטערוויוען יעצט, אונז האמיר יעצט פייוו אפען פאזישענס, נישט לאמיר זאגן, אונז האמיר פייוו אפען פאזישענס עז ווי ספיעק יא? נאו, און דאס איז אלע דיפרענט דעפארטמענטס. זאג פאר די ליסענערס אין קעיס. אלמאסט אין עווערי, יא. ביי די טיים דעיר גאנא בי ליסענינג טו דיס טו דיס עפיסאד האופפולי איטס גאנא בי אלל בי פילד און איטס אלל. איטס גאנא היז גאנא העוו פייוו ניו וואנס. ביי די וועי, ווי אלוועיס הייער, ענד ווי אלוועיס לוקינג פאר קענדידעטס, ענד עקספלעין טו יו, עקספלעין טו יו וויי, וויל קאם בעק טו דעט אין א סעקאנד, באט צוריק צו די, למשל סאו איי העוו נאו דיפרענט העדהאנטערס, דיפרענט פיפל אר סאבמיטינג רעזומעיס און פאר אינטערוויוס. ס'איז זייער גרינג אז דאס זאל זיין מיין פול טיים דזשאב פאר די נעקסטע וואך, ווייל איך דארף מיך צושטעלן צו יענעמ'ס סקעדזשול. סאו ווערסעס מיין אסיסטענט וועט ארויסשיקן צו איינער וואס האט ריספאנדעד טו א עד, מיסטער האפמאן איז אוועילעבל טוסדעי אפטערנון, טורסדעי, דאס. נאו, ס'קען נישט ארבעטן, איך מוז מיטן יענע מענטש, אוו קאורס איים גאנא אלוועיס אקאמאדעיט, איך בין נישט קיין ראובאט אז ס'מוז ארבעטן מיט די זאך. האועווער, וויי וויי איף יו דאנט איף יו דאנט ראן יור דעי, די דעי ראנס יו. און דאס איז פרעג יעדער זיך סוי ביזי קוים וואס איך האב געגעסן, געס וואט? וואס וועם וועם טוסטו אפ אז דו עסט נישט? דעט אדער טו בלעים. יא, סאו דיין נאכמיטאג איז האלף קעפעסיטי, אדער דיינע ארבעטערס כאפן א סילוק דא דארט וועגן האסט נישט געגעסן. גאו דו איט! אגעין, איים נאט פערפעקט, איט שודנט קאם אקראס, ביקאוז א ביזנעס אונער קען נישט זיין פערפעקט און העז טו בי עיבל טו אדאפט און טשעינדזש באט עט ליעסט איך זאג אייביג קריעט א פראסעס פאר יורסעלף סיקסטי פערסענט אוו די טיים ווארקס נאט סעווענטי נאט עיטי סיקסטי פערסענט אוו די טיים. סאו איי וואנט טו טעיק נאו ווי ווי ספאוק אבאוט די סטראקטשער און עווריטינג איי וואנט טו טעיק א ליטל ביט אוו א דיעפ דייוו יא דיעפ דייוו אינטו די סייקאלעדזשי פון פון מארקעטינג פון דיזיין פון גרעפיקס פון די זאכן סאו למשל קאלער טעארי וואס איז קאלער טעארי וואס איז די סייקאלעדזשי עקספלעין איט א ליטל מאר. קאלער טעארי, איך וועל דיר עקספלעינען וואס ער וויל וויסן, למשל ער האט בלו ביקאז לעיטעסט טאלקס העז בלו ענד רעד, סאו ווי העוו בלו ענד רעד. גוט. סאו ס'שטימט, רייט? ס'איז גראדע די קאלערס פון מיין קאמפאני אויך. כ'ווייס נישט ווי דו האסט געטראפן רעד אין דעם, באט מושי פלעגט צו טראגן א רויטע העמד, א אראנדזש העמד. פעפטא ביזמאל וואס נאט די ספאנסער פאר דיס עפיסאד. איט וואס נאט. עניוועי, סאו לעטס דיסקאס סאמטינג א ליטל מאר קאלערפול. סאו לאמיר רעדן, לאמיר רעדן, לעט מי טעיק יו בעק א ליטל ביט האו איי לוק עט ברענדינג און מארקעטינג אין דזשענעראל. סאו פירסט אוו אלל, די מאסט אימפארטענט איז, איז ס'דארף אייביג זיין, ווי אלוועיס העוו טו סטארט אבדזשעקטיוולי. וואט איז די אבדזשעקטיוו? ס'איז זייער אייביג עקסייטינג אז מ'קען ריברענדן א קאמפאני, יא? באט יו קוד רואין די קאמפאני איף יו ריברענד דעם ראנג, כ'מיין די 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 פאוסטער טשיילד פאר דעט איז טראפיקאנא ווען זיי האבן ריברענדעד עט וואן פוינט און דעי לאסט כ'דענק שוין נישט פונקטליך די פערסענט אוו סעילס און דעי העוו טו רייט אוועי טעיק איט אףף די שעלף און גאו בעק, היינט צו טאג האבן זיי געמאכט א מידל גראונד באט א פשרה אינצווישן, סאו יו העוו טו סטארט אבדזשעקטיוולי וואט יו וואנט אקאמפליש, איינמאל דו האסט די אבדזשעקטיוו איז יו וואנט טו נאו. וואס מיינט אבדזשעקטיוו? פאר די וואס ווייסן נישט. אקעי, אבדזשעקטיוו מיינט איז ס'דארף זיין א ניד, ס'דארף זיין א ניד וואס א מענטש קומט צו דיך, יא פון א איינער קומט ארויף צו אונז האט א האט ער א ניד, למשל די קאמפאני זאגט אונז האמיר אויס יו נאו מענטשן מיינען אונז זעמיר דאס באט למעשה לאמיר זאגן מענטשן מיינען אונז ארבעטן מיט סמאל ביזנעס, למעשה ארבעט מען נאר מיט ענטערפרייז קאמפאניס, גרויסע קאמפאניס, סאו ווען מיין סעילסמאן גייט צו א גרויסע קאמפאני, זאגט ער, איך האב געמיינט ענק זענען, ענק דיעלן נאר מיט לאקעל גייס, כ'האב נישט געוואוסט ענק זענטס מיין מארקעט, יא דאס וואלט געווען א ניד, סאו ער האט זייער זייער קלאר, איך האב סעילס פיפל, איך האב א קאמפאני, איך האב סערוויסעס, באט ס'דאזענט אליין, ס'איז נישט קאנעקטעד, אקעי? אדער איינער קומט ארויס מיט א נייע פראדאקט, אקעי, סאו ווען ווען דו לייגסט אריין, לאמיר זאגן נעמען סימפל וואסער, איינער וויל ארויסקומען מיט א באטל וואסער, ער האט א אבדזשעקטיוו, איך וויל אריינקומען אין א מארקעט, עס איז קלארער, איך דארף איך דארף זיין דיפרענט מיט וואס איך גיי טון, איך האב נאכנישט געזאגט וויאזוי איך גיי זיין דיפרענט, איך דארף זיין דיפרענט, סאו אונזער דזשאב יעצט איז אויסצופיגערן האו מ'גייט וויאזוי גייט מען אים פאזישענען, וויאזוי גייט מען פאזישענען די קאמפאני דיפרענט, I'll give you זייער א סימפל עקזעמפל, סטארבאקס פארקויפט קאפי, וויטש מיענס איז איף יו וואלק אין ענד יו וואנט טו ביי א קאפי ענד יו וואלק אוט וויטאוט א קאפי, דעי דידנט דעליווער די בעיסיקס, א קאפי. נאו דעיר פאזישענינג איז אלל אבאוט די עקספיריענס דעט יו העוו ווייל בייאינג דרינקינג דיין קאפי. אקעי? וויטש מיענס איז דאס איז זייער פאזישענינג. זיי האבן זיך ווען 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 די סי אי או פון סטארבאקס די פאונדער פון סטארבאקס קעים אפ איז ער האט נישט געוואוסט וואס מיינט וואס טוט זיך קאפי אין א בית מדרש און אונז טרינקט מען אונז האמער די עקספיריענס אן אים. באט הי וואנטעד טו קריעט דעט אז פאר דו גייסט אין ארבעט פאר דו גייסט קענסטו אריינקומען צו א סטארבאקס און טרינקסט דיין קאפי. דאנקען דאנאטס פארקויפט מער קאפי ווי סטארבאקס מיט אנדערע זאכן, און זייער סאו דעי העוו טו סטיל דעליווער א קאפי ווער ס'וויל א קאפי ביי זיי, זייער פאזישענינג איז אלל אבאוט די קאנוויניענס פון א קאפי, וויטש מיענס איף איים א טראק דרייווער און איי סי א דאנקן אן די אן די אן די אן די אן די אן די מאל וואטעווער איז, איך געב א סטאפ מיין טראק איך לויף אריין איך קויף מיין קאפי, סאו איטס נאט אבאוט די עקספיריענס אז דו קומסט אריין אין א דאנקן דאנאטס און גייסט קויפן די קאפי, איך דארף מיין קאפי און ארויס. וועלכע איז ריכטיג וועלכע איז וואטס רייט און וואטס ראנג, באוט אר רייט באוט אר ראנג, יעדער האט האט אנגעטון עפעס וואס ער קען דעליווערן, סאו וויאזוי קומט מען אן צו א פאזישענינג, אדער וואס ער קען דעליווערן, אדער וואס אדער וואס ער האלט עס איז נאכנישט דא אין די מארקעט און און ער קען אינטראדוסן צו די מארקעט. אנפילן די עמפטינעס. קארעקט. סאו יעצט ווען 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 סאו צוריק גיין צו די נושא פון סאו וואנס יו העוו אבדזשעקטיוו וואס דו ווילסט אקאמפלישן און דו ווייסט דיין פאזישענינג פון די מארקעט דען איטס גאנא טעל יו הו יור קלייענט איז. סאו מענטשן זאגן וואס הייסט? וואס הייסט סטארבאקס שטייט אינדרויסן איינער וואס וויל נישט די עקספיריענס פארקויפן נישט קיין קאפי? אוו קאורס פארקויפן זיי קאפי. יעדער משוגע זאל זיין איינער וואס לאזט נישט אריין א קאסטומער וועגן דו ביסט נישט מיין פאזישענינג. האועווער ווען זיי דיסיידן אז מ'גייט שרייבן די נאמען אויף די קאפ יא זייער מארקעטינג גימיק אז זיי פרעגן דיך דיין נאמען זיי שרייבן עס יא וואס טוט דאס פאר די ליין? איט איט דילעיס טווענטי סעקאנדס אר טערטי סעקאנדס פאר עווערי פערסאן דעטס סטענדינג אין די ליין ביקאוז איינער דארף שרייבן די נאמען אויף די קאפ. דאז איט מעטש אפ וויט די פאזישענינג אוו עקספיריענס? אוו קאורס. סאו אויב די קאסטומער איז א נערוועזער טראק דרייווער און ער איז פונקט אריינגעפאלן אין א סטארבאקס. איטס נאט קאנוויניענט ענימאר. איטס נאט קאנוויניענט פאר איטס נאט קאנוויניענט אדער ער הי דאזענט לייק די עקספיריענס, וויר נאט מארקעטינג פאר יו. יו קוד ביי אר קאפי באט יור נאט מארקעטינג. דאס איז א מיסטעיק וואס ביזנעס אונערס מאכן וויטש איז הו איז יור מארקעט און הו יו טעיקינג מאני פראם. קענסט נעמען מענטשן איף סאמבאדי וואנטס טו גיוו יו מאני דעטס נאט יור טיפיקעל מארקעט יו קוד. סאו דעטס דעט. דען ווי ספיק אבאוט איינמאל מ'האט די פאזישענינג און האבן די מארקעט, נאו האו קוד איי קריעט מעסעדזשינג וואס זאל רעדן צו די מארקעט. למשל איי גיוו אן עקזעמפל, מ'האט פריער גערעדט דא פאר מ'האט אנגעהויבן צו רעקארדן, איז קרן השביעית. ווי העד א קאמפיין, זיי האבן געקומען דא, ס'איז געווען די פאריגע שמיטה, מ'זאל מאכן א קאמפיין פאר קרן השביעית. נאו קרן השביעית קעים וויט א יוזש, דעי וואנטעד טו רעיז א לאט אוו מאני פאר די פארמערס, באט די מארקעט איז פון פון מאדערן ארטאדאקס מענטשן וואס וואס גייען פאר די מדינה, צו מענטשן ליטווישע וואס גייען פאר די מצוה, צו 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 סאטמארע חסידים וואס זענען אגענסט די מדינה. אלל אוו דעם דעי וואנטעד טו סופארט א פארמער. נאו שטעל דיך פאר איך נוץ די זעלבע מעסעדזשינג אקראס די באורד. דיז אר דיפרענט טארגעט מארקעטס. יעדער איינער דארף האבן זיין מעסעדזשינג. סאו מ'רעדט נישט יעצט פון פון דיסיוון די מענטשהייט און זאגן ליגנט און זאכן. יו דזשאסט העוו טו ספיעק דעיר לענגוויטש. פאר דעם ס'איז געווען צייטן וואס אסאך מאל קענסטו זען אין אידישע, איך ווי נעם איך הנאה פון דעם איז די אידישע אודיענס רעדט מען אידיש. ביקאוז אגעין ס'איז דא פלעצער ווי זיי קענען הערן ענגלישע פאדקעסטס. און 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 דאס איז די מארקעט. סאו צוריק צו די קומט מען צוריק צו די מעסעדזשינג איז יו וואנט טו ספיעק די מעסעדזשינג פאר די קאסטומער. און נאכדעם קומט די וויזשעלס. וויטש מיענס איז האו דו ווי מעטש אפ עי לאגא, עי קאלער, און עווריטינג דעט ספיקס טו דעט מעסעדזשינג. סאו איי גיוו יו אן עקזעמפל, אונז ארבעטן אסאך פאר בי ענד עיטש פאטא, סאו זיי האבן א פראדוקט ליין וואס איז אלמאסט די זעלבע פראדוקט, פארשטייט זיך מיט אביסל מער בעלס און וויסלס, איינס איז פאר די פערסאן דעטס בייאינג די פירסט קעמערע, לענזעס פאר קעמערעס, סאו איינער איז די די קאפל וואס גייט יעצט קויפן זייער ערשטע קעמערע, זיי גייען פארן די ערשטע מאל אויף א האנימאן, און נאכדעם האבן זיי א סעט פון לענזעס פאר פרא פאטאגראפערס. ווען זיי האבן געמאכט די פעקעדזשינג פאר די פאר די פאר די די פירסט טיימער לעטס קאל איט, איז עס א קאלערפול פעקעדזשינג, ס'האט א פיקטשער ביפאר און עפטער, וויט די לענס וויטאוט די לענס, ביקאוז דער מענטש די קאסטומער איז נישט עקספיריענסד, הי נידס טו וויזשעלייז וואס די לענס גייט טון פאר מיך, שוד ווי ביי דיס וואן דעט וואן, און מ'זעהט די פיקטשערס און אלעס. די פרא. ליגט אין א ברוינע באקס. א ברוינע באקס מיט א סטיקער. That was the positioning. כ'האב געארבעט ביי בי ענד עיטש. כ'האב עס דא. אונז האבן דא אלע, ביי די וועי שאוט אוט טו בי ענד עיטש, אלע אונזערע זאכן דא אינקלודינג די סטענדס די מייק עווריטינג. ביוטיפול. ביוטיפול. באט סי האו ווי קאם בעק פול סירקל? סאו ווען דו פרעגסט יעצט וועגן קאלערס, און דו רעדסט יעצט וועגן יעצט יעדע קאלער, און דאס איז איים נאט גאנא גאו אין די פול סייקאלעדזשי אבאוט קאלערס, וויטש קאלער יא, באט ווען דו האסט א מאמי ברענד און א פלעיפול ברענד, איז דא א סעט אוו קאלערס וואס גייט געבן די ווייב. ווען דו ווילסט זיין א פראפעשענעל און דו ווילסט געבן א סערטען קארפארעט פיל טו איט, דער איז דעט, דער איז סאמטיימס אין ביטווין, סאו יו טשוז קאלערס, אין די העלט קעיר ספעיס זעט מען עס אסאך, יו וואנט טו טשוז קאלערס דעט אר גיווינג דעט אימאשען, דעט ווארם אימאשען אז קעיר, ווי גאנא טעיק קעיר אוו די וואטעווער איט איז, סאו דעטס סאמטינג דעט איי טינק איטס מיסינג סאמטיימס, און איטס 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 טאטעלי פיין טו סטארט סאם איינער כ'הייב אן איך בין א דיזיינער, באט אנדערסטענד דער איז סאו מאטש מאר טו א דיזיין דען די וויזשועל אספעקט אוו איט, איט איז א יוזש פארט אוו איט. סאו סאמטיימס דו האסט א ביזנעס, א נייע ביזנעס, באט הי איז ניו רייט, דערס א האול באנטש אוו ביזנעסעס דעט אר ווערי סימילער, הי וואנטס טו סטענד אוט, ענד האט אנדערע מעסעדזשינג, סאו הי גאט דעט פארט קאווערד, אבער די קאלער, הי סעיז איי דאנט וואנט די סעים, לאמיר זאגן ס'איז א פלעיפול קאמפאני, איך וויל נישט די ניאן קאלערס, די גרין מיט די בלו, די פלעשי סיטועשאנס, איך וויל עפעס אנדערש. דאז איט ווארק? איז איט פאסיבל פאר למשל א פלעיפול ביזנעס צו זיין בלעק ענד ווייט? סאו איים גאנא איים גאנא טריי טו ווי זאגט מען דאדזש די קוועשאן. דאדזש איט, אקעי. אקעי, וויטש מיענס איז איי העוו טו נאו א ליטל ביט מאר די ספעסיפיקס אין ארדער טו ענסער איט לייק פולי, באט אויבן אויף איי וואלד סעי די פאלאואינג, יו קוד דו איט, באט יו העוו טו מעיק שור דעט איט דאזענט אינטערפעיר מיט דיין אודיענס, וויטש מיענס איז אויב לייק ס'איז מ'זעט עס אין אסאך אינדעסטריס ווי דו קענסט זיין א ליעדער אין די ספעיס און קאם אוט וויט סאמטינג אוט אוו די ארדינערי, סאו לעטס סעי אייביג איז עס די און די קאלערס און דאס איז די פעקעדזשינג, איים גאנא דו טאטעלי דיפרענט און. כ'קען דיך איבערהאקן פאר א סעקאנד? איך וויל צולייגן צו דיין קשיא. ס'דא, אונז האבן יעצט געהאט א גאנצע דיבעיט וועגן וועגן א ספעסיפיק זאך אין קאלערינג, מינינג טו סעי, יעדער איינער ווייסט אז סטאפ סיין איז רויט. יעצט שטעל דיך פאר דו מאכסט א שטאט, יא, א איילענד אדער כ'ווייס וואס, און דו, אלעס ראנט אויף גרין. און יענער וויל האבן זיין סטאפ סיין גרין ווייל דאס איז זיין גאנצע איילענד, דו קומסט אריין אין די פארק לאמיר זאגן וויל האבן גרין סטאפ סיינס, איז דאס א זאך וואס קען ארבעטן? אדער דאס איז א פראבלעם ביקאוז יעדער איינער ריספאנדט צו סאו די טענקס קאלער? פאר די פאר קלעריפייאינג ביקאוז איטס גאנא בי איזי פאר מי און טו די ענסער זעלבע איט. זאך גייט מיט לאמיר זאגן ווען דו טשעקסט ארויס פון א וועבסייט, לאמיר זאגן די ברענד איז רעד, יא, און דו ווילסט אז יענער זאל פילן אז ער האט געצאלט יעצט און ער גייט באקומען די פראדוקט, די טשעק ביי די ענד וואס קומט ארויף ס'דא די שיינע זאך מיט אייקאנס פלעשן זייטן ס'דא אינמיטן אזא שיינע סירקל, און א גרינע טשעק ווילסטו מאכן יענע טשעק רויט, איז דעט א פראבלעם? סאו ביידע לכאורה וואלטן געהאט אנדערע תירוצים, אבער צוריק צו די סטאפ סיין איז, מיי ענסער טו דעט וואלד בי, איף יו דאנט העוו ענארמעס אמאונט אוו קעש טו עדיוקעיט מענטשן אז א סטאפ סיין פון היינט און ווייטער גייט אויסקוקן גרין, אטליעסט ביי אונז אין שטעטל זעט עס אויס גרין, יו גאוינג טו לוז אוט אז מענטשן גייען נישט סטאפן. מענטשן גייען נישט סטאפן ביי די סטאפ סיין. האועווער, איף יו דו העוו דעט, סאו אסאך מאל זעסטו פראדאקטס זענען יא זיי האבן געטשעינדזשד די זייער שעיפ פון די באטל אר וואטעווער איט איז, באט דעי קעים וויט סאו מאטש בעקינג, אידער קאסטומער, זיי האבן אלרעדי א קאסטומער בעיס ביהיינד דעם, אר ענארמעס אמאונט אוו מאני טו עדיוקעיט, דען סאמטיימס יו דו איט, יו דו איט רייט, ענד דען איט סטיקס, ענד דען יעדער מאכט דיך נאך. צוריק צו די טשעק באקס, איי טינק דעטס פירסט אוו איטס פאוסט פורטשעס, איטס עפטער די טשעק באקס, סאו דארטן איז סאמטינג וואס איז יוזעביליטי, וויטש איז דארטן איז יו טעסט איט, אויב דו גייסט באקומען אפאר מענטשן זאגן איך האב נישט באקומען א קאנפערמעישן אויף מיין ארדער, יו נאו דעטס סאמטינג דעט איטס נאט רעזאנעיטינג וויט די פיפל. באט צוריק צו קאלערס פון א ברענד, דער איז סאמטינג טו בי די אוטלייער, דער איז סאמטינג טו בי א ליטל דיפרענט, ספעשעלי איף יו וואנט יו נאו ווילסט ארויסקומען פון די קלאטער, האועווער יו גאטע נאו וואס איז דיין, עווריטינג אין לייף איז ריסק און ריווארד, יו גאטע נאו וואס ס'אינטעילס, אר יו רעדי פאר איט, אר יו רעדי טו דו איט, אז מענטשן זאלן וויסן, יא שטעל דיך פאר א באנק, למשל קעפיטעל וואן האט דיסיידעט איינמאל א שטיק צייט צוריק זיי גייען אנהייבן צו מאכן אזעלכע קאפי שאפס און די באנק גייט זיין אין די קאפי שאפ, איי דאנט טינק איטס גאוינג עניוועיר. ביקאוס פיפל אר סטיל יוזד טו א באנק איז א באנק און א קאפי שאפ איז א קאפי שאפ. נאו דער איז סאמטינג אין ביטווין, לאמיר זאגן אז עס וואלט געווען א מאר א קאנוויניענט, לאמיר זאגן עס וואלט געווען א אינטערנעט קיאסק און דאס וואלט געווען צוזאמען מיט א קאפי שאפ, אקעי, עס קען ארבעטן, יו קוד בי אינאוועטיוו, יו קוד בי. ס'איז דא. שוין. אדער קענסטו מאכן א coffee machine וואס מענטשן לייגן אריין געלט און קענען קויפן פאר א דאלער whatever ביי די באנק. יא. און לעבן דעם קען זיין א מאשין פון די באנק אז דו דארפסט נישט גיין אין באנק. וויאזוי מאכט מען אפ יעצט גיימער אונז גיין we're gonna go purple on this one. Okay so first of all sometimes that color part could be hours and hours and hours of combination of colors to see which one we like. קודם כל היינט אליין איז דא היינט געוויסע websites וואס מ'קען מאכן split testing, you can literally upload און you can get feedback פון other people, ס'דא events וואס ס'דא פלעצער אין די past מיט קאמפיינס וואס האבן ארויפגעברענגט צוואנציג מענטשן, ס'האמער א קאמפיין וואס האבן געמאכט פאר א non Jewish client, we had somebody going to, ס'איז געווען actually Organic Eggs, ס'איז א גרויסע brand אין די גוישע market, we actually had a person go to Times Square אין מאנהעטן, interview people seeing the packaging און seeing if they if this gives them the feel און זיי פארשטייען וואס זיי זעען אין די packaging, how much they would pay for the product, אסאך מאל דארפסטו גיין דאס, however צוריק צו דיין question איז, ווען אונז present מיר די פראדזשעקט פאר א client, we always start off with object אזוי ווי פריער, די זעלבע זאך וואס איך האב פריער געזאגט, objective, positioning, conceptual messaging, יא, און נאכדעם די color, because ווען ס'קומט צו די color, אונז האבן איינמאל געהאט א customer וואס האט געקאלט דו ווייסט נישט אונזער CEO hate purple? וואס לייגסטו purple? יא? ס'איז געווען א health care brand, it made a lot of sense, okay, ס'איז א personal preference, because other than personal preference we always ask, איז דא א פראבלעם מיט די color? Because we arrive to that destination מיט א מיט א sequence, we arrive to that destination מיט א sequence, it gave us, it checked off all the boxes וואס אונז האבן געוואלט accomplish ן, now קען עפעס אנדערע color אויך check ן off all the boxes? Could be. But if it checks off the other boxes, דאס איז די closest מ'קען גיין אן א אורים ותומים. דאס איז זייער א אינטערעסאנטע זאך, איך קוק עס, עס איז נישט נאר פון PTEX, איך קוק עס פון אנדערע, דאס אויך אנדערע graphic designers, ס'קוקט עפעס אויס ווי די color theme טוישט זיך יעדע שטיק צייט, ס'איז איין דאס וואס אלע posters און אלע advertisements זענען אויף גאלד, נאכדעם איז דא די אנדערע וואס איז אויף purple, נאכדעם ס'טוט זיך עפעס רויט אריינגעמישט אין שווארץ. So איך גיי דיך געבן, איך גיי דיך געבן, so ס'איז דא צוויי חלקים, איינס איז דא, ס'דא זאכן וואס זענען trending, ס'הייסט trending like like ס'דא צייטן וואס זענען האסט ליידיגערע ads, ס'דא צייטן וואס האסט פילערע ads, ס'געווען במשך די תקופות, ס'דא so ס'דא זאכן למשל art, אונז האבן אריינגעברענגט illustration און photography האט PTEX אריינגעברענגט אין די היימישע market, you know, I don't think anybody could take that away from us. Illustrations מיינט געמאלענע art, or real photography האבן אונז אריינגעברענגט to the extent וואס ס'איז היינט. מענטשן מאכן עס נאך phenomenally well, אסאך designers און shout out to the creative team אין די כלל ישראל, ס'איז amazing. יא, it's all for it. עפענסט היינט די paper, זעסט יא, צוויי קינדער, א קינד מיט א טאטע, page נאך page, און נאך גאנצע spreads. יעצט איז it became a very easy way to convey a certain emotional connection. דאס איז איין זאך, די חלק פון דעם. די צווייטע חלק איז, און דאס איז something וואס I am gonna just, at least איך קען עס זאגן אביסל, איך וויל נישט, איך וויל נישט sound ן salesy, but a lot of teams, creative teams are smaller teams. און ווען איינער ווערט inspired by a certain color, a certain theme, ס'איז זייער שווער ארויסצוקריכן פון עס. ער איז אין זיין mode, ער מאכט דאס, ער האט ליב gray, ער האט ליב גאלד, whatever האסט געמענטשענט פריער. Our team איז, we have pretty robust team, א גרויסע team, אין different groups אוו, ארבעטן אויף different types of projects, so דו קענסט אמאל זעהן פינף קאמפיינס פון PTEC וואס האט נישט קיין שייכות איינער צום צווייטן פון די coloring, because ס'ווערט געמאכט מיט א אנדערע design team, אנדערע group, כ'מיין אנדערע group of people, מיט אנדערע strategy, אנדערע objective, I think that's how it needs to be, because ס'קען נישט זיין אז דיין personal preference וועט dictate די direction אוו יענע קאמפאני. So אין אנדערע ווערטער, besides color, font ווערט אויכעט גע... דאס אלע יעדע little detail on that poster ווערט דורכגעארבעט מיטן team וואס מ'זאל נוצן. ווען ווען איינער זעהט א קאמפיין, you know, I'll give you an example פון א קאמפיין וואס אסאך פון די listeners האבן סתם געזעהן, די גפן קאמפיין, פון אונז זעמיר ארויסגעקומען מיט די גפן קאמפיין, די אלע illustrations. וואס איז גפן קאמפיין? נו? Probably most of the... קענסט ארויפלייגן אויפן screen. Okay, יענע קאמפיין, אז דו קענסט פרעגן צען מענטשן א וואך נאכדעם זיי האבן געזען די ערשטע ad, וואס האסטו געזען? איך מיין, איינער האט געזען אז ס'טוט זיך, איינער האט געזען די details פון די ads, איינער האט געזען די copy און געליינט, און איינער, יעדער האט, יעדער, יעדער צו יעדעם רעדט עפעס אנדערש. די common denominator איז געווען for those with higher standards, we wanted to showcase אז די פראדוקט איז נישט די זעלבע everyday ketchup, ס'איז געמאכט געווארן פון source tomatoes whatever whatever איז, מ'וועט נישט אריינגיין אין די strategy פונקטליך וואס ס'ליגט behind it, but די point איז that you have to be able to convey די objective און די direction וואס די brand דארף to the best of your ability, און obviously די איבעריגע לאזן סייעתא דשמיא אז מאכן sure אז you deliver it און די מענטש זעט results, but די point איז I sometimes hate it when when creatives. וואנט פוש דעיר אוין אדזשענדע, אדער די קאמפאני דארף פול פעידזש עדס, פארוואס דארף ער פול פעידזש עדס? פאר אים א סטריפ עד אין די עמי פאר פיר וואכן אדער אנדערע פאבליקעישן וואטעווער איט איז, דזשאסט אבאוט האסט אים געסעיווט געלט האסט אים געטון דאס, די פוינט איז. ווען דו זעסט דעם ווען דו זעסט דעם פראדוקט עסטו זאגן פארן קאסטומער דו דארפסט נישט גיין די איד און די בלאט און די צייטונג דו וועסט גיין טארגעט האנדרעט פערסענט, האנדרעט פערסענט, אונז האמיר געהאט פראדוקט וואס וואס איינער געוואלט אריין אריין אין די סיריען קאמיוניטי, אקעי לעטס פיגור אוט וואס גייט דארט טון וואס גייט מען טון דארט, ווי קעים א לאנג וועי, די קריעטיוו ספעיס אין די דזשואיש קאמיוניטי קעים א לאנג וועי, פיפל אר מאר עדיוקעיטעד, פיפל אר מאר פעיאינג אטענשאן טו דאוס טינגס, באט אלטימעטלי אלטימעטלי אדווערטייזינג און מארקעטינג ווארקס איף איטס דאן רייט. סאו היערס א ווערי אינטערעסטינג קוועסטשען, מייט בי א ליטל ביט קאנטראווערשעל, ווען יו אפען אפ טודעי, יו אפען אפ עני פון די מעגעזינס דעט אר אוט דער, יו אפען איט אפ יו פליפ טרו איט, איטס די סעים, אלמאסט איי וואלד סעי ניינטי פערסענט אוו די עדס אר ווערי מאטש, ס'האט א בעקגראונד, ס'האט אזא טרי די אימעדזש אדער א אזא ביוטיפול פאטא און איטס ווערי פלעט, ס'האט א קאפי דא, ס'האט א לאגא דא, און געענדיגט. איף דער עט וואט, דיס איז א טרענד, עט וואט פוינט דאז א טרענד ביקאם בארינג ווען עוועריבאדי סטארטס דואינג איט, איז דאז די טרענד, איז איט א מעטהאד, דאז איט ווארק פאר שור, אר דאס איט סטאפ? סאו איי טינק איט סטארטס און סטאפס ביי די קלייענט רעזאלטס. סאו איך וועל דיר זאגן עפעס אנדערש, וואט יו סיאינג, יור סיאינג א לאט אוו פיפל אדווערטייזינג און נאט קעירינג פאר די פראפער ריזאלטס, דעיר דואינג איט פאר ברענד אווערנעס, סאו דעי דאנט נאו עקזעקטלי האט מיך דאס געברענגט געלט האט מיך עס נישט געברענגט געלט, ווי האוו קלייענטס דעט דעיר סעילס פיפלס די אמאונט אוו ליעדס וואס זיי האבן איז דיפענדענט אן די עדס. און פאר אס, יו נאו, דאס לייגט אונז אויף א סערטען ספאט, ווי העוו טו דעליווער, און אויב איין עד האט געארבעט, ווי קען ליטערלי סי א דיפרענס ביטווין די עד און די פאריגע וואכעדיגע עד, ביקאוז די סעילס, די פאונס, די אמאונט אוו פאונס אר רינגינג, אדער מ'לייגט א דידזשיטעל עד און ס'איז דא א וואטסעפפ לינק, דיד ליעדס פליי אין אר נאט? סאו דערפאר איטס ווערי אימפארטענט דעט איט סטארטס און סטאפס וויט די קלייענט, די עידזשענסי ארבעט פאר די קלייענט, או עווערי עידזשענסי, עווערי קריעטיוו פערסאן ארבעט פאר די קלייענט ענד איטס דעיר מאני, נאט אנלי איז דעיר מאני, איז דעיר פאטענשעל לייאינג ביקאוז קיינער מאכט נישט צוויי קאמפיינס אויף איינמאל, איף איטס יוזינג יו פאר דיס סיזען איטס נאט יוזינג סאמבאדי עלס, איטס די פאטענשעל ווי זיי קענען וואקסן. סאו איי טינק א ליטל ביט איז דעט סאם פיפל וויל אדווערטייז דעי העוו די בודזשעט און דעי דאנט קעיר אבאוט די ריזאלטס, דאס איז איין זאך. איף איט יילדס ריזאלטס, די טרענדס טשעינדזש, איטס גאנא טשעינדזש וויט טיים, איט יילדס די ריזאלטס, איט יילדס די ריזאלטס. איף איט דאזענט יילד די ריזאלט, דען איי טינק איטס סאמטינג דעט גאוס בעק טו סטרעטעדזשי, וואס קען מען טון אנדערש דא, האו קען ווי טשעינדזש וואס אונז האמיר געטון, און געס וואט, ווער גילטי עז עוועריבאדי עלס, סאמטיימס ווי האוו טו טשעינדזש סטרעטעדזשי, סאו האט מען געמיינט אז דאס איז די מאסט קריעטיוו איידיע, איטס נאט יילדינג ריזאלטס, ענד ווי האוו טו, ווייסט מען, יו האוו טו טשעק די איגאו עט די דאר און זאגן יו נאו וואט, וויל טשעינדזש איט. האועווער, איל דזשאסט גיוו יו ען עקזעמפל, כ'האב אמאל געהאט מיט א קאסטומער, ווי וואנס מעיד א קאמפיין פאר א קיטשען קאמפאני א קאפל אוו יערס אגאו, און אונז האבן געקוקט אויף אלע קאמפעטישאנס אין די, יעדער האט געהאט א ביוטיפול קיטשען, מיט א קליינע לייט העדליין, לאגא פון אונטן, דאס איז געווען די קיטשען. און ווי סעד אקעי, יו וואנט טו סעי סאמטינג, יו וואנט טו סעי א דיפרענט סטארי, סאו וואט קען ווי דו? סאו ווי דיסיידעד ווי גאנא גאו וויט עיטי פערסענט אוו די עד איז געווען קאפי, דזשאסט יוזש קאפי, אונטן איז געווען אזוי ווי די לאגא און אלעס. און זיי האבן געארבעט אויף דעם איך ווייס פינף זעקס וואכן לייק אלע עס איז געווען אזויווי א סיקווענס פון זעקס זיבן עדס הי קאלד מי סאו עס האט געדארפט לויפן די ערשטע וואך ס'געווען כ'דענק שוין נישט דעמאלטס איז עס געלאפן מיטוואך אדער דינסטאג וואטעווער ס'גייט דארף אריינגיין ער קאלט מיך ער קעקעצט אהער און ער קעקעצט אהין עפעס וויל ער מיך זאגן זאג איך אים נו קאם טו די פוינט זאל איך זאגן די אמת איך לאוו די עדס איך האב עס געלאווט א גאנצן צייט מיין ווייב האט עס יעצט געזען פאר די ערשטע מאל זי זאגט אוט אוו די קוועשן מ'קען נישט לויפן די קאמפיין דאזענט מעיק סענס, סאונדס טשיילדיש, יעדער האט דאך הערליכע פיקטשערס פון קיטשענס. כ'האב אים געזאגט קוק, איי העיר יו, דיין דיין, פרעג איך ווען האט דיין ווייב די לעצטע מאל געקויפט א קיטשען פון דיך? זאגט ער וואט דו יו מין, ווען האט זי די לעצטע מאל געפלעיסט א ארדער ביי דיין קאמפאני? זאג איך אים קוק, לויף די ערשטע עד, איף יו סי נעגעטיוו, נאו ריזאלטס וואטעווער, העט מען טשעינדזשען סטרעטעדזשי, באט טאמער מ'זעהט, לאמיר ווארטן, יעצט מ'האט דאך אזויפיל ארבעט אריינגעלייגט, לויף איין עד. קאלד מי די נעקסט דעי זאגט ער נעווער, און ער געלאפן, דאס איז א מענטש וואס האט געלאפן אסאך עדס במשך די יארן, הי נעווער העד סאו מאטש ריזאלטס פון די עד. און די ריזען פאר דעיס איז געווען, I'll גיוו ען עקזעמפל, ביקאוז אונז האמיר ענעלייזד וואס איז די מאסט אימפארטענט פעין פוינט פאר א מענטש וואס האט געקויפט א נייע קיטשען, און איים אין די מארקעט ביקאוז איי דזשאסט פינישד א קיטשען עז וועל, איז קאם בעק פאר פינישעס, מענטשן מאכן אלעס אלעס פיין, אייביג צום סוף איז דא עפעס וואס פעלט, און די דארטן קענסטו אים שוין נישט ריטשן, היז אן טו די נעקסט קיטשען. און די עד איז געווען זייער קלאר דעיר פראסעס אוו מעיקינג שור טיל די פיניש ליין. דאס איז זיין מעסעדזש, דאס איז געווען די סטראנגעסט פארט אוו די מעסעדזשינג, ענד הי העד פרוף פאר איט, היז עקזיסטינג קלייענט סעד, דער מענטש איז נישט אוועקגעגאנגען פון די קיטשען ווייל דאס איז געווען פערפעקט פערפעקט. סאו ווען דו לייגסט אזא עד, פארגעט אבאוט די פיקטשער, דער מענטש זוכט א קיטשען, הו דו יו וואנט טו טאלק טו? סאו צוריק גיין צו די פוינט איז, ס'איז נישט, אסאך מאל די ביזנעס אונער האט נישט ליב זיין אייגענע עד, ער איז נישט זיין אייגענע קאסטומער אסאך מאל, כ'זאג נישט אז מען דארף עס העיטן, באט די פוינט איז דעט יו העוו טו גאו ביי סטרעטעדזשי, איף יו גאו ביי סטרעטעדזשי, עט ליעסט יו העוו א טשענס טו גאו בעק, ס'הייסט ס'האט נישט געארבעט די סטרעטעדזשי, אקעי, באט איף יו גאו וויטאוט סטרעטעדזשי, וואס האט יענער געטראכט? ער האט נישט געטראכט, ווייסט כ'מיין, סאו דעטס וויי ווי ארייווד העיר. סאו די פוינט איז זייער גוט, איז זייער וויכטיג ווייל איך בין געזעצן לעיטלי מיט א קאסטומער און זיי האבן אנגעהויבן רעדן וועגן זיין ביזנעס וואטעווער, און זיי האבן דורכגעגאנגען די גאנצע זאך, האב איך אים געפרעגט וואס איז דער מענטש וואס קומט צו דיך און זאגט מיך ער וויל מער סעילס און יו נאו אנדערע קאמפעטישאנס אדווערטייזן א גאנצע טאג וויטש איז א טאלק פאר איטסעלף אז זיי מאכן נישט קיין געלט וואטעווער זיי פאמפ א לאט אוו מאני וויטאוט דעס באט אונז האבן געזעצן און איך האב אים געפרעגט וואס וואס האסטו עפעס וואס דיין קאמפעטישאן קען נישט האבן זאגט ער איך האב אנגעהויבן אויסרעכענען זיין גאנצע ביזנעס וואס א קאסטומער וואס זיינע קאסטומער קיצור אונז זענען אנגעקומען צו די פוינט אז ער איז א אוטארייזד סעלער פאר די פראדוקט. ער האט די עקסעס פון האבן אנליין עקסעס צו קענען פיקסן א פראבלעם וואס א אנדערע קאמפאני דארף אראפקומען צו דיך. סאו די קאנעקשאן וואס קען אריינלאגן אין דיין סיסטעם און טוישן די זאך, דאס איז א בענעפיט וואס די קאסטומער קען האבן וויטש ער קען האבן א זאך סאלווד אין מינוטס ווערסעס דארפן האבן א אפוינטמענט אראפצוקומען. און דאס איז די זאך ווי אונז זענען געגאנגען פארווארד און דארט איז ווי אונז פאוקעסן. סאו אסאך מאל די זייטיגע זאך דאס איז וואס גייט דיך ברענגן דיין קאסטומער, און דאס איז וואס א קאסטומער וויל וויסן און הערן ווען ער זעט די עד און דאס איז וואס ברענגט די סעיל. איך וועל דזשאסט גיין אויף די נושא ביקאוז ס'איז א ווערי אימפארטענט זאך ביקאוז איך האב אמאל געדילט מיט איינעם וואס האט געטון ער איז געווען א סעילסמאן פאר פעקעדזשינג און הי וואזנט מצליח ער איז געקומען צו מיר פאר א קאנווערסעישאן ווי העד א קאנווערסעישאן אבאוט איט און איך האב אים געפרעגט הו איז יור פערפעקט קלייענט? זאגט ער איך ווייס נישט, יעדער איינער וואס דארף פעקעדזשינג. זאג איך אים וואס הייסט? סאו איך ווייז אים אויף טערטינט עוועניו, סאו עני סטאר וואס האט באקסעס? יא יעדער איינער וואס דארף באקסעס. זאג איך אים אקעי, טעל מי עי סטארי דעט יור מאסט פראוד אוו. און דעמאלטס איז געווען נאך כ'מיין האריקעין סענדי וואטעווער, זאגט ער מיר אייל טעל יו, אונזער קאמפעני האט פינף וועירהאוזעס אראונד אראונד די יונייטעד סטעיטס, ווען עס איז געווען האריקעין סענדי, די איסט קאוסט איז ליטערלי געווען שאט, ענד ווי העד קלייענטס אין די אי-קאמערס ביזנעס ענד ווי ווער עיבל טו עיר פרעיט דעם פון אונזער אנדערע וועירהאוזעס סטאף דאס זאג איך אים נאך נאך א מעשה נאך א מעשה איז ווי האוו א קלייענט דעט העז מאלטיפעל אפיסעס אראונד וואטעווער וועירהאוזעס ענד ווי שיפ סאו ער קען האבן נעקסט דעי און אלעס זאג איך אים יעצט פרעג איך דיך מעגא פיפטי טרי וואס דארף באקסעס עניבאדי קען אים פארקויפן באקסעס דער וואס דארף האבן די אדווענטעדזש פון פינף וועירהאוזעס, שיפינג אווערנייט און די אלע אין די איסט קאוסט און די וועסט קאוסט, נאט עוועריבאדי קען, וויי דאנט יו פאוקעס אן דואינג די סעילס פאר די פיפל דעט קוד יוז יור סערוויס מאוסט? ענד הי ענדעד אפ טעיקינג דעט אדווייס און ברוך השם הי וואס ווערי מצליח לעיטער אן, נאט נאט נישט ביקאוז ס'איז געווען עפעס א מורא'דיגע חכמה, די תירוץ איז הי פאונד הימסעלף וועיסטינג טו מאטש טיים וויט די ראנג קלייענטס, ביקאוז וואס האט ער געקענט קאמפיטן פאר מעגא פיפטי? מעיבי אן פרייז? מעיבי אן איך ווייס און אדער הי וואס א ליטל ביט מאר טשארמינג עז א סעילס פערסאן, באט דעטס אבאוט איט. פאר די מענטש וואס דארף עכט זיין סערוויס, דיס איז עקזעקטלי הו איים לוקינג פאר, איטס געווען האריקעין סענדי ווי דידנט העוו באקסעס, יו קוד נעקסט טיים איף סאמטינג לייק דיס העפענס יו קוד דעליווער, אוו קאורס העיר איז א קלייענט קאל אים, קאל אים, ספיק טו אים, דאס האב איך געטון. סאו איטס עקזעקטלי דיס פוינט איז יו נאו. האון אין טו אנדערסטענד וואט סעטס יו אפארט און דערס אלוועיס סאמטינג דער, און אסאך מאל איז דאס איז די דזשאב פון אונז מארקעטערס איז טו פעקעדזש איט, ביקאוז אסאך מאל א מענטש קען זאגן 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 זאגן, אקעי נאו לעטס לאמיר עס עקסטרעקטן אין א וועי מען קען עס עקשעלי פעקעדזשן און עקשעלי פארקויפן אין א סעילס סעילס מאטעריאל. רייט, סאו דאס גייט אויך אן אסאך מאל קאמפאניס, דא זייער אסאך קאמפאניס וואס שיקן ארויס א מעסעדזש אז אונז אפערן דיך די און די סערוויס, אסאך מאל קען א צווייטער גיין און זאגן דזשאסט ארומטוישן איין זאך, ביסט אין דעספערט ניד פאר די און די זאך, אונז קען מיר דיך העלפן מיט דאס. די סוויטש פון מאכן אז א דעספערט מענטש זאל קומען צו דיך און און גייסט אים קענען העלפן רעדער ווי אפערן די סערוויס, דאס איז א זאך וואס קען דיך ברענגען די ביזנעס. דאס דאס גייט אריין אין א גאנץ אנדערע סייקאלעדזשי, א פארט אוו סייקאלעדזשי, וויטש איז, דערס א סעיאינג, נאובאדי וואנטס טו ביי א מעטרעס, דעי וואנט א גוד נייט סליפ. און דאס איז סאמטינג וואס מען הערט קויף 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 קויף, איף יו איף יו העוו די סאלושען טו מיי פעין פוינט אייל קאם גרעבינג וואט יו העוו טו אפער, קען זיין גייסט אמאל גייסט צו טרעיד שאוס און איי לאוו איט, אסאך מאל גייסט צו טרעיד שאוס גייסט פון בוט צו בוט און דו פרעגסט אים וואט דו יו גייס דו? ווי סעל דיס און דעס און דעס, אקעי שכוח און דאס, נאכדעם אלל אוו א סאדען זעסטו דער קריעטיוו גיי זאגט ער ווי גיוו יו די מאני דעט דעט נאובאדי עלס דעט יו דידנט איווען נאו איז אויד ביי יו ביי עמעזאן וואטעווער איך בין יעצט געווען ביי די עמעזאן אווענט לעצטע וואך יא אקעי יעצט בין. איך ווייס נישט פון געלט וואס עמעזאן האט מיך, זאג מיר שנעל מער, אלל אוו א סאדען דו האסט א קאנווערסעישאן אבאוט איט, יא? ווערסעס ער וואלט געקענט די זעלבע זאגן ריפאנד מענעדזשמענט אדער איך ווייס וואס רעקאנסיליעישאן אוו יור עמעזאן אקאונט, אקעי, בעיסיקלי דו זאגסט מיך האו יו דו איט, אבער וואט עקזעקטלי וויי דו איי ניד טו סטאפ, און איי טינק איטס אימפארטענט איטס אימפארטענט טו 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 אנדערסטענד, און איטס נאט וויר נאט טרייאינג טו בי יומען סייקאלעדזשי אין א וועג אז דו אז דו טרייסט דא אויסנארן די מענטש, איטס דזשאסט וואט וויל גרעב די פערסאנס אטענשאן טו גיוו יו די טען מינוטס אר וואטעווער פייוו מינוטס טו מיעט וויט יו און דיסקאס איט. יו העוו טו קיעפ ביאינג קריעטיוו אין דאוז עריעס, איווען דאוז עריעס, ביקאוז סאמטיימס איט אלסא געטס ריפעטיוו, למשל קליק בעיט, איים גאנא אנלי פאל פאר איט טו טרי טיימס און דען איים דאן, סא דעטס די האול קריעטיוו, למשל קאפירייטינג און. ביקאוז דעי דאוז אר קאפי קעטס, איף סאמבאדי איז קריעטיוו ענאף טו קריעט דען אבוויעסלי איט ווארקס, איף יו סטארט קאפיאינג ענד יו דאנט איווען נאו וויי יו קאפיאינג אדער ווי ס'קומט ווי ס'מאכט סענס ווי ס'דאזענט מאכט סענס. און איך האב איינגעזען אז די בעסטע וועג פון פארקויפן א פראדוקט איז ביי סעלן די וויזשען אוו די קאמפאני, ס'מיינט די מארקעטינג זאך צו קענען אריינכאפן מיט ווערטער איז זייער גוט באט אויב דו קענסט נעמען דיין ביזנעס א דיפרענט לעוועל, אזוי ווי דו זאגסט דו ווייסט פונקטליך וועם דו טארגעטסט און וואס דו טוסט און וואס אלעס, ס'איז אזא סטרעיט פארווערד זאך, איידיע, וואס דו קענסט אריין אריינגעבן די וויזשען פון דיין קאמפאני רייט אינטו דעט פערסאן אזוי ווי אזוי ווי דו זאגסט אז יענער האט דיך געזאגט אז ער קען דיך סעיוון, ער איז נישט דא דאס איז דיך צו סעיוון די געלט וואס עמעזאן דאס יו סעלן די וויזשען רייט עוועי, דארט איז ווי די מערסטע סעילס געשעט. יא, און איך וועל זאגן נאך מער, קלעריטי איז די מאסט אימפארטענט טרעיט וואס עני אנטרעפרענאר, עני סי אי או, עני קאמפאני קוד העוו. די מארקעטינג קאמפאניס זאלן נישט זיין די אפאזיט, קאנפיוזן די קאסטומער, דעי העוו טו בי די פערסאן וואס זאל קלעריפיי עקזעקטלי, סאו ווען א מענטש זאגט, האסט א קאנווערסעישאן מיט א מענטש, און איך טו דאס און איך טו יענץ, וועיט א מינוט, וואס עקזעקטלי טוסטו? פאר וועם טוסטו? אקעי דאס לאמיר לייגן אין א זייט. ווי העוו ברענדס דעט ווי קריעט ריקריעטעד וואס מ'האט געדארפט צוטיילן די ברענד, דאס קומט נישט מיט דעם, יו נאו, ווען אונז קריעט מען א ברענד, איך זאג אייביג אז אז ווען אונז קריעט מען, לאמיר זאגן איינער פארקויפט אנליין אויף עמעזאן, אונז קריעט מען דאך א ברענד, איך זאג אייביג, איך נוץ עס אין די אין די סעילס פראסעס, זאג איך אים, אויב דו גייסט גיין פאר א ברענד מיינט עס אז מארגן גייסטו אויף טשיינע און דו טרעפסט א א פאון טשארדזשער, טשענסעס אר אז די ברענד קען, דארפסט געבן א אנדערע נאמען. ס'קען נישט פיטן מיט די ברענד, ביקאוז די ברענד איז זייער פאוקעסד אויף וואס עס, וועלכע מין סערוויס ס'אפערט, וועלכע מין וועליו ס'ברענגט צו די קלייענט בעיס. איטס אימפארטענט, סאמטיימס די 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 אנטרעפרענור דארף עס. ער דארף עס ביקאוז יעצט ווייסט ער זיין זיין פרייסינג, האט ער יו נאו, גוטע, וועלכע מין פראדאקטס האט ער, וועלכע טיר פראדאקטס האט ער, איטס, דער איז א סערטען קלעריטי וואס א ביזנעס דארף האבן, און מארקעטינג און ברענדינג איז, ברענדינג איז די יסוד, די סוד דערפון. אפערעישאנס איז וואס דעליווערט עס, און מארקעטינג איז וואס קאנסטענטלי מעיק שור דעט פיפל נאו אבאוט איט און דעי קאם אין און דעי דו איט און דעי ביי פראם יו ביקאוז אוו דעט. נאו איים גאנא גאו רייט בעק טו ווער ווי ווער ביפאר. עמפלאיס, האו דו יו קיעפ דעם? האו דו יו מעיק שור דעי סטעי וויט יו? גרעיט קוועסטשען, דאס איז די מיליאן דאלער קוועסטשען וואס יעדער איינער פרעגט יעצט, אין די גוישע וועלט איז דא א גרויסע שמועס, מען רופט עס די ווארלד רעזיגנעישאן, דערס א באנטש טו איט, איי טינק קאוויד אלסא איז פארט אוו איט, באט מען קען רעדן מען קען רעדן באריכות, באט עמפלאי און קאמפאני קולטשער איז סאמטינג דעטס אימפארטענט איווען ביפאר קאוויד און אפילו ווען דו ביסט נישט דעספערט פאר עמפלאיס, איי בעליוו, און ספעשעלי אפילו אלס און אז מ'וויל אריין אידישקייט דערין, איף א פערסאן גיווס יו, א מענטש געט דיך אכט שעה פון זיין טאג, יו גאטע מעיק שור דעט הי איז עקסייטעדלי קאמינג טו ווארק, און גאוינג האום פראם ווארק עווערי סינגל דעי. סאו די פירסט טינג איז, וואס עקסייט אן עמפלאי? א עמפלאי עקסייט, יא פארשטייט זיך ער וויל מאכן געלט, באט הי וואנטס טו, ער וויל האבן א אטמאספער וואס מען ריספעקט אים, ער וויל האבן א אטמאספער וואס זיין וואויס איז הערד, ער וויל האבן א ריספעקט, א וועג וויאזוי ער קען וואקסן אליין, איך קען דאך זיין א פרילענסער אין א בעיסמענט, פארוואס קום איך אין א קאמפאני? איי וואנט טו בי עיבל טו גראו, איי וואנט טו העוו פיפל אראונד מי וואס קענען מיך אפליפטן אדער שעדאו מי אר העלפ מי אוט אין א צייט וואס ס'איז נידעד. איי טינק איטס איטס א דוטי פראם א ביזנעס אונער טו פאוקעס אן קאמפאני קולטשער. נישט ביקאוז ער וויל ער וויל האלטן די עמפלאי לענגער, ס'איז ס'ארבעט, מ'קען האלטן א עמפלאי לענגער ביקאוז דיס איז די דוטי אוו אן עמפלויער. נאו וואס מיינט קאמפאני קולטשער? דער איז א מיט אוט דער. פיפל ווען דו פרעגסט איינעם עניבאדי אין די סטריט זאג מיר א קאמפאני וואס האט א גוטע קאמפאני קולטשער וועט ער זאגן גוגל. פארוואס? ווייל ער האט געליינט אז גוגל געט פינג פאנג טעיבלס און בעיביסיטינג סערוויס. דעטס פערקס. דאס איז די זעלבע זאך ווי דער ביזנעס אונער וואס ער ער איז מען קען נישט דולדן זיין א מינוט ארום אים, אבער עס קומט ר' שייעלע'ס יארצייט מאכט ער א ריזיגע תיקון און ער ברענגט אין די אפיס עסן זאל זיך גיסן עסן יא? וואס זאגן די עמפלויאיס? געב מיר נאר נישט קיין עסן, טריט מיך אביסל בעסער מארגן, אקעי? די קאנווערסעישאנס, אנפארטשענעטלי מענטשן קאנפיוזן דאס, דאס איז א פערק, האסט געמאכט א שבתון אדער האסט געמאכט עפעס און האסט געמאכט האסט געגעבן באונעסעס. ס'איז גוטע זאכן, יעדע זאך איז אביסל, אבער נאטינג, גארנישט ריפלעיסט צו זיין א דער א לידער, זיין דארט צו סופארטינג יור טיעם. סאו אין אר קעיס, איט סטארטס פראם די טאפ, ווי העוו קאור וועליוס, וויטש מיענס איז דאס זענען די זאכן וואס אין אלעס סיין מיר אויף אויף אזוי ארבעט מען. סאו ווען איך האב פריער גערעדט טרו קארעדזש, וואט איז די עסענס אוו טרו קארעדזש? אז א מענטש זאל נישט פילן אז אה איך בין אריינגעקומען פאריגע וואך און די חברה זענען שוין דא צוויי יאר סאו אפילו איך האב אן איידיע איך זאג נישט מיין איידיע. נאו, אין לייט אוו טרו קארעדזש זאג עס. ביסט געווען ביי א מיטינג און און די קאסטומער האט געזאגט סאו יו גאנא מעיק מי אנאדער אפשען און איינער רופט זיך אן יא שור וויל מעיק יו אנאדער אפשען. שפעטער ווען רעספעקטפולי און גייט ארויס אין לייט אוו טרו קארעדזש, איך בין די אקאונט מענעדזשער, איך דארף קענען זאגן, איך גיי דארפן זיין רעספאנסיבל צו צו ס'איז דא די שעה'ן פאר דעם, צו מ'קען צו מ'קען נישט, לאמיך פירן די קאנווערסעישאן, אדער אזעלכע מינע זאכן, אדער איך האב פריער געזאגט ווען ווען איך קום צו און איך וויל מאכן א טשעינדזשעס אין א ברענד, לייט אוו טרו קארעדזש, אקעי, סאו וואס מאכט דאס? דאס מאכט אז די מענטש זאל פילן אז מ'פארשטייט, איך קען דא זיין, איך קען זיין, איך קען זיין אפן. דאס איז איין זאך. ס'דא פלעצער פאר פערקס, ס'דא פלעצער פאר די זאכן. אונז אין אונזער קאמפאני, ווי האוו דעוועלאפד סאמטינג איטס קאלד עלעוועיט, וויטש איז עקטשולי עי סיסטעם וואס אונז האמער, וואס אונז האמער סערטען זאכן וואס גייט אין די פלאץ. למשל, גיוו ען עקזעמפל, איינע פון די זאכן וואס אונז האמער איז קאלד, איטס קאלד נעקטער. אונז האמער א פלאטפארם וואס יעדער איינער באקומט חודש'ליך א סערטען אמאונט אוו פוינטס. דעט יו קוד גיוו שאוט אוטס און קרעדיטס פאר אדער עמפלויאיס, סאו לאמיר זאגן איף יו ווארקד וויט מי נאו און יו האסט מיך געגעבן א גוטע טיפ און אלעס קענסטו ארויפגיין אויף די סיסטעם, שאוט אוט צו חילי פארן מיך העלפן מיט די און די פראדזשעקט און העיר איז טווענטי פוינטס. אלל אוו א סאדען וואס געשען דא איז אז אז מענטשן עקנאלעדזשן פאבליקלי אנדערע מענטשן האבן מיך דזשאסט געטון א ס'איז נישט קיין ריזיגע געלטער. און סאו וויטין די קאמפאני. וויטין די קאמפאני וואס דו קענסט קענסט עס רעדימען, איל גיוו ען עקזעמפל, די מאסט די טאפ, סאו דו קענסט עס רעדימען פאר אייגענע סוועג, קענסט עס רעדימען פאר גיפט קארדס, קענסט עס רעדימען פאר קאמפאני זאכן, געס וואט, די מאסט טאפ ריווארד וואס מענטשן האבן האבן גענוצט זייער פוינטס פאר, איז קאמפאני סושי פארטיס. ס'הייסט, איך האב באקומען אפאר טויזענט פוינטס ווייל מענטשן האבן מיך געגעבן און וואטעווער איט איז, לעט מי ביי סושי פאר די קאמפאני. נישט פאר מיך. דאס ווייזט אז איט העז די עפעקט אז ווי ווארק עז א טיעם. זאכן לייק דעט. באט אלטימעטלי איז העווינג אנדערסטענדינג מיט עמפלויאיס. ס'דא איין ליין וואס איך יוז זייער זייער אפט. און איך זאג עס, מיי עמפלויאיס אידער הערד איט מאסט טיים באוט פלעיסעס, ווען איך הייער ווען איך אינטערוויו זיי, און ווען ס'איז די לעצטע טאג אדער ווען מ'קומט אריין זאגן די קאנווערסעישן אז מ'וויל גיין, יו גאנא אידער אוטגראו די קאמפאני אר די קאמפאני וויל אוטגראו יו, מיי דזשאב איז ווייל יור העיר יו שוד בי העפי ענד ווי שוד סי וועליו, וויטש מיענס איז אריינגייענדיג אז אמאל איז געווען די מענטעליטי ער האט מיך איבערגעלאזט ער איז געגאנגען אליינס, יו דאנט אוין הים, די פערסאן איז ריספאנסיבל פאר זיין אייגענע פיינענשעל פרידאם, זיין אייגענע וויזשען ווי ער וויל גיין מיט זיין לעבן, צו ער וויל עפענען א אייגענע קאמפאני אדער גיין מיט א צווייטן, האועווער, ווייל הי אוטגרו די קאמפאני, אדער סאמטיימס די קאמפאני אוטגראוס יו, ווייל די פאזישאן. האסט שוין געהאט א עמפלאי וואס איז אוועק געגאנגען פון דיר און ער איז צוריק געקומען פאר דיר נוצן דיין סערוויס? מערערע. Wow. מערערע קאסטומערס, ווי העוו, ווי עקטשעלי העוו עט דיס פוינט פיר אדער פינף וואס זענען, איינער וואס איז געגאנגען ארבעטן צו איינע פון אונזער קלייענטס דירעקטלי און זי האט געזאגט יו נאו וואט, איך האב געזען ווי וויכטיג ס'איז צו האבן א מענטש יענע זייט און די ענדערע ביאינג א לעזן טיל טודעי און זי איז שוין נישט ביי אונז אפאר יאר, מערערע קאסטומערס אן דאס, און. דאס איז א גוטע פילינג. זייער א גוטע פילינג, ווייסט וואס די בעסטע פילינג איז? ווען אונז האמיר שמחות און און מארגן נאכט איז דא א וואכנאכט פון איינער וואס האט שוין נישט ארבעט שוין נישט אונז איבער א יאר, און יעדער איינער פילט שור אוו קאורס אונז גייט מען, יו נאו ס'איז יו נאו דזשאסט ביקאוז די קעריער טוק א דיפרענט ראוט און אז די זאכן האבן זיך געטוישט. פעמילי בלייבט נאך אלץ פעמילי. וואנס א פעטעקסיען אלוועיס א פעטעקסיען. סאו וואט העפענס טו די קאמפאני? פעטעקציען? נאו, פעטעקסיען. אה פעטעקסיען. האט פעטעקסיע. וואט טאקע העפענס לעטס סעי יו העוו א טאפ טאפ נאטש עמפלאי ענד הי קליימס אפ אין די רענקס הי באקאמס א ריעל טיעם ליעדער עווריוואן לייקס הים די קאמפאני קולטשור איז בעיסד אן היז ווייב דעט הי גיווס אףף ענד הי העז טו מאוו אן. וואט העפענס טו, איי נאו וואט העפענס טו הים, היז אלאוד טו דו וואטעווער הי וואנטס, וואט העפענס טו די קאמפעני? סאו ס'דא א סאמטינג דעט אייוו לערנט ערליער אין מיי קעריער וויטש איז נעווער לעט א סינגל פערסאן האלד האסטעזש יור קאמפעני. וויטש מיענס איז, איך געדענק אז ווען אונז האבן אנגעהויבן ווי העד סערטען קריעטיווס און קאלס פלעגן אריינקומען איך וויל די און די דיזיינער זאל ארבעטן אויף מיין פראדזשעקט. און איי רייט אוועי שאווד איט, איך האב אייביג געזאגט וועיט א מינוט, יו קעים טו פיטעקס, ווי העוו טו דעליווער דעט קוואליטי עווערי סינגל טיים ריגארדלעס הו דיד איט, אויב ביסט נישט זיין העפי מיט ווער די ווער ס'גייט מאכן דיין דזשאב, דעמאלטס ווי קען אלוועיס דיסייד האו טו גאו אבאוט איט, איי נעווער לעט דעט פארט אז די דיזיינער זאל טוען מיין זאך, זעלבע זאך אין אנדערע דעפארטמענטס. איך האב געהאט מיין באס, איך האב געארבעט אין א וועירהאוז, און מיין באס קומט אריין איין טאג און ער זאגט מיך, חילו. יו סי אלל דיס קידס, אלל דיס פעלעטס, ארויף אויף די שעלף זיי עס מסדר געהעריג. זאג איך נאו פראבלעם. ער גייט צוריק אריין אין אפיס, ער קומט צוריק ארויס און ער זאגט מיר, ווייסט איך וועל דיר זאגן, די וועג וויאזוי זאלסט עס מאכן, זאג איך אים סטאפ. האסט מיר געזאגט דו ווילסט עס דארטן, ס'וועט זיין געמאכט, דאס גייט זיין אויף די דאס, וויאזוי איך גיי עס אויסארבעטן אז ס'זאל געשען, וועט דאס געשען, ס'גייט זיין אין דיין צייט, און וויאזוי דו גייסט עס ליב האבן, די וועג וויאזוי איך זאל קריכן אויפן לייטער. ס'קאלד אטאנאמי, איך וויל דערציילן א מעשה אויף דעם ווייל ס'איז איי טינק א ווערי אימפארטענט לעסן. איינע פון די זאכן וואס אונז טוהן מיר, און מ'האט עס לאנג נישט געטוהן גראדע, איז קאלד א לידערס פארום, וויטש איז צען ביזנעס אונערס עט א טיים, מ'זעצט זיך אריין אין די רום און איי גיוו דעם וואן דעי א קרעש קאורס אין לידערשיפ און עווריטינג, ווי האב דאן עיטין אוו דאוס, עיטין אכצן אמאל אזעלכע עווענטס, ווען קאוויד היט ווי סטאפט ווי דידנט ריסטארט איט יעט. איינע פון די מיטינגס איז געווען איינער וואס האט זיך אנגערופן אינמיטן די מיטינג אז ער האט א מורא'דיגע פראבלעם מיט זיין מיט איינער פון זיין וועירהאוז מענעדזשער, פרעג איך אים וואס איז די אישו, זאגט ער מיר זיי האבן הונדערטער טויזענטער דאלער ווערט פון פון מערטשענדייז וואס איז אנאקאונטעד פאר אין אינווענטארי, און וויפיל מאל ער בעט אים יו נאו סעט איט פיגער דיס אויס וואן וועי אר די אדער, הי דאזענט דו איט, האו שוד הי דיעל וויט איט? האב איך אים געזאגט אז ביי אונז, ביי אונז און עס איז א זאך וואס איך טיטש כסדר, עס איז דא א זאך וואס הייסט א DRI, דירעקט ריספאנסיבל אינדיווידזשעל, וויטש מיענס איז, יו קוד סופארט איטש אדער, ווי קוד העלפ איטש אדער אוט און אלעס פיין און וואויל, באט הו איז ריספאנסיבל? הו דזשאב דעסקריפשאן איז דיס און דיס טו דעם? כ'האב געזאגט טו די פאלאואינג, רוף אים אריין מארגן, קענסט מיך בלעימען, זאג אים כ'בין נעכטן געזיצן ביים אווענט מיט מעני האפמאן, און כ'האב אים געפרעגט די קשיא, און זאג אים די פאלאואינג, זאג אים, קוק, אין מיין ארג טשארט, אין מיין ארגאניזעישאנעל טשארט, די דירעקט ריספאנסיבל אין די וועירהאוז ביסטו. דאס איז א אישו וואס אפעקט אונזער באטאם ליין, אונזער מערטשענדייזינג און עווריטינג עלס. נאו איך פארשטיי דו ביסט מורא'דיג ביזי, דו זאגסט אז דו דארפסט ארויסשיקן סחורה וואס דארף ארויסקומען יעדן טאג, און דארפסט ריסיוון נייע קאנטעינערס, וואטעווער איט איז. סאו, יו גאו אוט און לעטס הייער אנאדער פערסאן, באט דער מענטש דארף ארבעטן פאר דיך, ביקאוז יו אר די וועירהאוז מענעדזשער, סאו דו דארף ארבעטן פאר דיך. שוין, און איך גיי, זאג אים, איך געב דיך פיר וואכן, קום אויף מיט א פלאן וויטין פאר וויקס, וואטעווער איט איז. שוין, דער קאלט מיך, ער קאלט מיך אז א זעקס זיבן וואכן פאר שפעטער, זאגט ער, ער האט גערעדט וועגן עפעס אנדערש, זאגט ער מיר ביי די וועי איך וויל פארציילן וואס איז געווען. איך בין אריינגעקומען די נעקסטן טאג, איך האב געזאגט עקזעקטלי די ווערטער ווי דו האסט מיר געזאגט. גייט דורך צוויי וואכן שפעטער, איך זעה מען הייבט אן אויף צו קלינען און קלינען און קלינען, ווייסט אז פיר וואכן שפעטער קומט ער אריין אין מיין אפיס און ער ווייזט מיך א פראסעס וואס ער קריעטעד אז עס זאל נישט געשען נאכאמאל. זאג איך אים וואט העפענד? זאגט ער מיר קוק, ביז יעצט האט ער געמיינט ס'איז א, ס'איז יעדעמ'ס אישו, יעדעמ'ס אישו, מ'ווארפט עס אויף מיך. די רגע דו האסט מיר געזאגט דו ביסט דירעקט ריספאנסיבל אינדיווידזשועל, העט ער, ס'איז מיינס, אן מיין וועירהאוז וועל איך, וועל איך מסדר זיין. שטייט, דערמאנט מיך אזוי די, דערמאנט מיך די מעשה מיט די כולל, איך האב אמאל גערעדט צו א ראש הכולל, זאגט ער מיר, ער מוז מיר זאגן עפעס א מארקעטינג זאך, איך גיי עס נוצן, איך האב עס טאקע, איך נוץ עס שוין זייער אסאך מאל, סאו יעצט וועט א ריזיגע ציבור הערן אויכעט, זאגט ער, ער איז א ראש הכולל שוין יארן לאנג, און ער דאווענט דא אין א בית מדרש אין פלעטבוש, און ס'איז דא עפעס א גביר דארט א עושר אדיר אין די בית מדרש, און קארגע אכצען הונדערט דאלער באקומט ער א יאר פאר זיין כולל. איך קען אסאך פון די נו. שוין, און האט אים אייביג געבאדערט ווייסט, שוין, איין טאג די די עושר רופט אים רופט אים אן אז איים מעיקינג ען עווענט איי אדאפטעד א כולל אין איזרעיל און איים מעיקינג ען עווענט און איך וויל זאלסט אראפקומען צו מיין ברעקפעסט, און ס'האט אים זייער געבאדערט, דו האסט א כולל, זעהסט עס דא אין פראנט פון דיך, און איך קוים וואס איך באקום אכצען הונדערט דאלער, אלל אוו א סאדען דו דו רופסט מיך פאר ברעקפעסט דו גייסט אויסהאלטן א כולל, און ביי די טיים איך האב געענדיגט די ברעקפעסט האב איך געכאפט די תירוץ, איך פלעג אים בעטן פאר מיין כולל, פאר יענעמס כולל איז אכצען הונדערט דאלער גענוג, ווען איך אדאפטעד א כולל איז געווארן מיינס, מיינס אייל דו עווריטינג איט טעיקס, איך וועל עס אויסהאלטן פון אלף ביז תיו. די זעלבע זאך איז עמפלויאיס, אטאנאמי, די מענטשן אין די ווער, געסט מיך עפעס, איך ווייס ס'איז מיינס, לעט מי דו איט, אייל דו איט, און אייל דו איט, און איך וועל עס קעיר נעמען ווייל דאס איז מיין דזשאב. און איך האלט, עניוועי, מ'רעדט פון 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 אינגעלייט, מענטשן פרעגן מיך אייביג, איך קען דיר זאגן, ניינטי ניין פערסענט פון די עמפלויאיס וואס קומען ארבעטן, ווילן זיין גוט, ווילן טון א גוטע דזשאב, דעי וואנט טו גראו, דעי וואנט טו דו איט, יא. איטס אפ טו יו טו מעיק עם. יא, און אסאך מאל איז עמפלויערס, איך געדענק אן אווענט אפאר יאר צוריק, אסאך יארן צוריק, ווען איך בין אנגעהויבן אריינצוגיין אין די לידערשיפ קאנסעפט, עס איז געווען א טרי דעי טרעינינג אין אריזאנע, איך בין דארט געווען פאר דריי טעג, און עפטער די אווענט מ'איז ארום געגאנגען צו יעדעם איינעם וואטס יור אהא מאמענט, וואס איז דיין אהא מאמענט פון די דריי טעג, וואס האט זיך די מערסטע, און איז געקומען צו מיר, און איך בין האמבל אינאף טו סעי איט פאבליקלי, זאג איך אים, איי קעים אין טינקינג מיי עמפלויאיס אר עט פאולט, איי גאו האום טינקינג איטס מיי פאולט. און ער זאגט וועיט א מינוט מעני דאנט בי סאו הארש אן יו וואס גייט פאר וואס לייק וואטס זאג איך איי קעים טו רילעזעישאן די פאלאואינג אויב די עמפלאי טויג און מ'געט אים נישט די רייט טולס ווער איז שולדיג די בעל הבית איז שולדיג אויב די עמפלאי טויג נישט און מ'לאט אים דא זיצן איז ווער איז שולדיג ווייטער די בעל הבית פרי אים אפ לאז אים גיין. סאו איי קעים האום אז איך זעה אז וויפיל ריספאנסיביליטי ליגט אויף אן עמפלויער, און איי טינק איי דו איט, דו איי דו א פערפעקט דזשאב? נאו, ווי שוד אלוועיס לערן, און מען דארף קאנסטענטלי זיך לערנען מער און מער און מער, ס'דא א סעיאינג, דעיוו רעמזי זאגט אייביג, עי קאמפעני וויל נעווער אוטגראו איטס לידער, דאס הייסט, איף יו וואנט טו גראו יור קאמפעני, די לידער דארף האלטן איין וואקסן, און דערפאר דארף מען הערן פאדקעסט, מען דארף הערן ליינען בוקס, מען דארף האבן ריעל לייף עקספיריענס, וואטעווער איט איז, באט טו דעט פוינט איז דעט איטס א גרויסע א גרויסע זאך, און איי בעליוו, איך וויל גיין איין סטעפ ווייטער, די די ביגעסט קריים וואס איז דא היינט איז אז עס זיצן מענטשן וואס זענען אזוי טעלענטעד, זיצן אין א קיוביקל ערגעץ און מען געבט זיי נישט די וואויס טו רעיז דעיר וואויס און זאגן יו נאו וואט, וואס נאך קענסטו טון פאר די קאמפאני, האסט עפעס איידיעס, האסט עפעס זאכן, די מאסט סוקסעספול פיפל, זיי קענען זיין די נעקסטע, דיין נעקסטע קאמפ, דיין נעקסטע, די נעקסטע ביג מאוו, דיין נעקסטע עקספענשאן, דיין נעקסטע פראדוקט ליין, קען קומען פון איינער וואס זיצט, מען פרעגט מיך נישט, ענטפער איך טו וואס איך דארף, אבער מען פרעגט מיך נישט. ס'איז אזויפיל טעלענט, איף יו העוו טו גיוו דעם די פלעטפארם, איף יו גיוו דעם די פלעטפארם דער איז סאו מאטש מאר דעי קען דו. רייט. טו רעפן אפ די קאנווערסעישאן, דו האסט פריער געזאגט אז דו נוצט א סיסטעם פאר דיינע עמפלויאיס מיט ריווארדס, מוזט עס נישט ענטפערן באט מענטשן גייען מסתם זיין נייגעריג וועלכע סאפטוועיר דו נוצט, צו ס'איז אייגענע צו ס'איז. ניין ס'איז. כ'בין בכלל נישט נייגעריג. פאר די ריווארדס אדער פאר די סיסטעם? ריווארדס ווילסטו? נעקטער. נעקטער? יא, און אגעין. יו ראוט איט דאון, איטס ווערי אימפארטענט, יו ניד טו נאו. יא, סאו דזשאסט פאר די, ווען ס'קומט צו סאפטוועיר איי עם ווערי קעירפול מיט דאוז טינגס, איט איט העז טו מעיק סענס פאר יור קאמפאני, למשל אפילו דו זאלסט יעצט גוגלען. נאו נאו, ניין ניין, איווען אז גוגלען יעצט די ווארט ריווארד סיסטעמס פאר עמפלויאיס וועסט טרעפן מסתם צוואנציג מינע, קען זיין קענסט האבן א ביליגערע א בעסערע א טייערערע אלע מינע, די קאנסעפט איז דזשאסט, ווייל איל דזשאסט איל גאו בעק טו דעט פוינט, איך האב אמאל גערעדט צו א סי אי או פון א קאמפאני און איך האב אים געפרעגט, די די דיין יו נאו האו אימפארטענט איז קאלטשער טו יו? אה עווריטינג זאג איך אים האו מאטש דו יו האו מאטש טיים דו יו ספענד אן אן קאלטשער? זאגט ער מיך וואט דו יו מין עס הייסט איך ווייס נישט לייק וואט זאג איך אים איך קען עפענען דיין קעלענדער איך קען זעהן וויפיל בלאקס אין דיין קעלענדער די לעצטע פאר חדשים איז געווען א פראדזשעקט וואס דו האסט געטון פאר קאלטשער פורפעסעס זאגט ער מיר ניין פארוואס זאל זיין קאלטשער ווען איינער רעדט צו מיך ענטפער איך זייער פיינע ווארט דעטס דעטס ארגעניק קאלטשער באט איף יו וואנט טו ווארק און פאסטער א קאלטשער יו העוו טו ווארק, און עז איי מענטשענד ביפאר איים נאט פערפעקט, באט איף יו לוק עט מיי קעלענדער, אז א פראדזשעקט ווי נעקטער, וואס גייט מען טון, וויאזוי גייט מען עס טון, וואס גייט מען, וויאזוי גייט מען עס עקסעקיוטן, אזעלכע מינע זאכן, אדער אונז האבן אנדערע גראוט טיים אינישעטיווס אין די קאמפאני אדער אנדערע זאכן, יעדע זאך, אונז האבן א בוקער אינישעטיוו, ווי פעי פיפטי דאללערס פאר עווערי בוק יו ריעד. ליטערלי, איף אלל איף יור עמפלאי יו ריעד א בוק ענד די שיקסט א ס'איז דא א סיסטעם ווי די שיקסט א אימעיל וואס די האסט זיך געלערנט עטליעסט מינימום טרי טינגס פון די בוק, יו געט פיפטי דאללערס. וויי דו ווי דו איט? ביקאוז די בעסט עדיוקעישאן קוד קאם ווען איך בין יעצט געווארן א מענעדזשער, איך יעצט טו איך קאסטומער סערוויס, איך בין יעצט געווארן א דיזיינער, איך וויל ווערן א דזשוניער א מענעדזשער, יו נאו דערס גרעיט בוקס דעטס היינט אוועילעבל און פאסטערן די גראוט מיינדסעט. סאו דעיס מיינט אז א קאמפאני איז סיריעס אבאוט איט ביקאוז זיי אר ספענדינג מאני, זיי אר אדווערטייזינג, זיי אר מארקעטינג איט טו דעיר אוין פיפל, און ווי העוו א קאפל אוו טיימס עווערי פיו יערס ווי טעיק עקסטערנעל קאמפאניס זאל סורוועיען אונזער עמפלויאיס אנאנימעסלי, דזשאסט האו דעי פיל, וואס קען מען טון בעסער, און אזעלכע מינע זאכן, און וויר נאט פערפעקט, האועווער איטס איטס א סטעפינג סטאון טו אנדערסטענד, און מ'זעט ברוך השם זייער אסאך היימישע קאמפאניס מואווינג אין דעט דירעקשאן. וויפיל וויפיל פראצענט האסטו געזען האט זיך געטוישט מיט די יארן האט זיך עס טרעמענדעסלי געטוישט פון פעיפער צו דידזשיטעל. צו דידזשיטעל. סאו אין די אויב דו רעדסט פון די מארקעטינג וועלט איז די אידישע אקעי סאו די אידישע מארקעט האט אייביג האבן די פרינט מידיע וועגן וועגן. ווייל מ'דארף די פאלן אנפילן מיט עפעס. ניין וועגן שבת און יום טוב. סאו ווי העוו סאו אונז האבן קיינמאל נישט געגאנגען אז סעיט אויכעט די דידזשיטעל מידיע וואס די אידישע מארקעט האט לאמיר עס רופן וואטסעפפ וואטסעפפ סטעטוסעס אדער אביסל בענערס דא דארט איז סאו קלאטערד איטס נאט א מידיעם וואס א ברענד קען יוזן פאר דיין מעין פאוקעס אוו מידיע. אין די גוישע וועלט ווען דו רעדסט פון דידזשיטעל איז איז ריעל אגרעסיוו בודזשעטס טאוארדס דידזשיטעל פארטנערשיפס, טינק פאר סערטען ספארטס ארינעס אדער אפילו וועבסייטס לייק גרויסע סייטס וואס האבן מיליאנס אוו, סאו די דידזשיטעל אספעקט אוו איט איז אסאך גרעסער. אז מען פרעגט דיך אזא מין קשיא קענסטו נישט זאגן אז ס'וועט נאך נעמען נאך צען יאר, ס'וועט אויכעט ווייל אונז האמיר אייביג דעם שבת קודש אונז גייען בלייבן מיטן שבת. האועווער, איים א סטראנג בעליווער אין מולטי מידיע, אלע אונזערע קאמפיינס זענען מולטי מידיע, ביקאוז א מענטש קען זען א עד שבת. מולטי מידיעם, יא. וויטש מיענס איז אז איינער קען זעהן א עד שבת, ענד דען ווי וואלד וואנט הי שוד סי מאנדעי אן עד אן דידזשיטעל ווי ער קען יעצט קליקן און ענדיגן די טרענזעקשאן. אין אנדערע ווערטער, אין זיין שבת'דיגן עד עט ליגן א פיצי זאך וואס וועט אים מאכן וועלן קוקן מאנטאג. אדער ער איז אינטערסירט אין די עד, ער איז אינטערסירט אין די קאנסעפט באט הי דזשאסט איז נאט יעט, איך בין נישט יעצט אין די גראסערי, אדער איך קען נישט יעצט אויפסיינען אויף די סערוויס. סאו מולטי לייק די זעלבע זאך איז אמאליגע צייטן האסטו געהאט אז מיין ספעשילס ליגן אין תורה טיימס אויף פעידזש פאר, היינט יו העוו טו גאו וועיר די קלייענטס אר, די פיפל אר אלל אווער די פלעיס, סאו יו העוו טו מעיק שור נישט יו דאנט העוו טו בי אלל און די דא און די דאס און די אלע באקסעס וואס ליגן נאו ווי דו העוו, כ'מיין האסט פריער געטאטשט אן דאס, דאס איז סאמטינג וואס איז א זאך אין די גוישע וועלט אפילו אין די פרינט מידיע איז יעדע אודיענס האט זיין צייטונג, אונז כמעט די די רובא דרובא פון די אודיענס איז זענען אווערלעפינג אודיענסעס, סאו וויטש וועם מיענס ליגט איז. אזא גראבע איד מיט אזא גראבע בלאט מיט אזא דאס, יא, סאו זיבעציג סאו דו סעקשאנס גייסט אריין אינעווייניג. אין א לאקעל סטאר, יו נאו, איך ווייס נישט כ'וויל מענטשענען פאבליקעישאנס, באט די וואל סטריט דזשורנאל און די טיימס אדער די דעילי ניוז די אלע זאכן, טאטעלי דיפרענט אדווערטייזערס, טאטעלי דיפרענט אודיענס, א קליינע זייער א קליינע פערסענט אווערלעפט, ביי אונז א גרויסע פערסענט אווערלעפט, סאו סאו וויטש מיענס איז אז א ביזנעס א ביזנעס דארף זיין זייער קריעטיוו וויאזוי זיי נוצן זייער ווען מען מאכט א מידיע פלאן וויאזוי זיי נוצן זייער עדס וויאזוי מאכט מען מולטי מידיעם עז פאר עז מעיקינג שור דעט דעט ווי קעפטשער די אודיענס אלל אווער וויטאוט ספענדינג די סעים דאלערס פאר די סעים פערסאן אגען און אגען און אגען. רייט, סאמטיימס א ביזנעס וויל פוט איט אין די ביזנעס סעקשאן פון יענע מעגעזין, ביקאוז דעטס ווער דעי העוו טו, קארעקט. באט איטס מאוסטלי נעיבארהודס, איטס דזשאסט נעיבארהודס, איטס נאט ריעלי טשעינדזש אוו סטייל. קארעקט, וואט איים סעיאינג איז דעט ווען ווען לייק יו קוד לעטס סעי אייל גיוו אן עקזעמפל, סאו איף יו נאו דעט דיס פאר פאבליקעישאנס אווערלעפ, טשענסעס אר אז סתם אזוי וואלסטו געספענדט א פול פעידזש עד אין אלע פיר אין די זעלבע וואך, ווי קוד דו וואן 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 סאו נאו האסטו פאר וויקס אוו עד ביקאוז יו נאו אר טו אוט אוו די פאר, און נעקסט וויק יו דו די אדער טו, יו אלטער, און אלל אוו א סאדען קאווערסטו די זעלבע אודיענס און דו האסט גענומען א טרי מאנט קאמפיין אויף א סיקס מאנט, יו נאו א טרי מאנט בודזשעט אינטו סיקס מאנטס אוו עדס. דו האלטסט אז די אידישע מארקעט מארקעטינג מארקעט איז מער עדווענסד אין סאם סארט אוו וועי ווי די גוישע וועלט? איך רעד אין די לאקעל ביזנעס. אין וואט סענס? איך רעד לאקעל עידזשענסיס פאר לאקעל ביזנעסעס. סאו איי וואלדנט בי עיבל טו ענסער דעט קוועסטשן לייק אין לייק סטרעיט אפ, כ'קען זאגן אזויפיל, די גוישע מארקעט אין די גוישע וועלט איז די מארקעטינג וועלט זייער צוטיילט, דידזשיטעל עידזשענסי איז א דידזשיטעל עידזשענסי, א ברענדינג עידזשענסי איז א ברענדינג עידזשענסי, א מארקעטינג עידזשענסי איז א מארקעטינג עידזשענסי, א וועב דעוועלאפמענט עידזשענסי איז א וועב דעוועלאפמענט עידזשענסי, וויטש מיענס איז, דא הייב איך אן, דא ענדיג איך, צאל מיך געלט צו צו ריליעסן דיין פיילס, און יעצט גיי און טו וואטעווער יו וואנט. סאו דו קענסט נעמען למשל א, מ'האט פריער גערעדט קאקע קאלע, באט עני גרויסע, זיי האבן, דאס איז די עידזשענסי אוו רעקארד פאר דאס, דאס איז די עידזשענסי אוו רעקארד דאס, דאס איז אונזער לאקאל עידזשענסי, דאס און אלעס. די אידישע מארקעט איז נישט עדיוקעיטעד אדער האט נישט די גרויסע ניד, אז זיי זענען נישט קיין, זיי האבן נישט די ריזיגע בודזשעטס צו גיין צוטיילן זייער בודזשעט אין זעקס, ארבעטן מיט זעקס מענטשן, אטאמאטיקלי די עווערידזש קליינע עידזשענסי דארף געינען סקילס אין דיפרענט זאכן ביקאוז איי ניד טו דעליווער טו מיי קאסטומער. סאו איך קען זאגן אפשר אין דעט סענס, באט א אידישע קאפ איז א אידישע קאפ, סאו אפשר דאס האסטו געמיינט. ניין, אפילו ווען דו קוקסט אויף די עדס, די אידישע עדס, האלטסט נישט ס'איז דא א סערטען עדווענסמענט אין אונזער אייגענע זאכן וואס אונז קאמפיטן איינער מיטן צווייטן וואס מאכט עס מער עדווענסד? איי וואלדנט סעי, אגעין, ספעשעלי איף דו גייסט טאווארדס די ריעל קריעטיוו עידזשענסיס אוט דער וואס ס'איז דא עדס וואס זענען לעדזשענדס, כ'מיין לעדזשענדערי עדס פאר יערס. יא באט כ'רעד נישט א מולטי מיליאן דאלער ביזנעס, כ'רעד דא פון די לאקעל גראסערי אדער די לאקעל הארדווער סטאר אדער די לאקעל ביזנעסעס מיט די ווי האוו א לאקעל לאט אוו טעלענט, לייק טו מעיק טו סאם איט אפ סימפל איז ווי האוו א לאט אוו טעלענט, א לאט אוו קריעטיוו טעלענט, א יאנג האנגרי טעלענט, און און גייט צוריק צו די פוינט איך האב פריער געזאגט דעט סאמטיימס, זייער אינטערעסטינג זאך גראדע א א אינטערעסטינג פאן פעקט וואס איך האב באמערקט פון די במשך די יארן איז קענסט זעהן זייער סאך קריעטיווס האבן שייכות מיט מוזיק. און מיין טעארי ביהיינד איט איז, מיוזיק איז די פירסט קריעטיוויטי וואס א בחור אין ישיבה קען זיך קאנעקטן צו. יא, ער איז אין ישיבה באט ער קען שפילן ביינאכט, ער קען שפילן יו נאו פרייטאג וואטעווער יא. די נעקסטע זאך איז, וואס מיינט עכט איז מיוזיק? ער איז קריעטיוו טו א סערטען עקסטענט, צו ער שפילט מיוזיק, צו ער קאמפאוזט מיוזיק וואטעווער איט איז, יא דאס ווייסטו בעסער ווי מיר. ווען ער גייט אריין אין די פעלד, ער וויל נעמען דאס און ער וויל מאכן א קעריער אוט אוו איט, ער זעט נישט זיין מיוזיק קעריער פון דעם, אקעי סאו ווי קען איך ווערן א גרעפיק דיזיינער, א פאטאגראפער, א. אקעי, סי? דעטס היז לייף סטארי. סי? וויטאוט יו נאואינג. ביי די וועי, מיט מיך האט מיין קריעטיוויטי אויך מיט מיוזיק, ווייל איך קען נישט קיין מיוזיק סאו עפעס האט עס מיט מיוזיק. באט עס איז א אינטערעסאנטע זאך. ביי אונז אין ביזנעס במשך די יארן האבן מיר שוין געהאט פול בענדס פון קאמפאוזערס צו עני אינסטרומענט. הי סטעיד וויט מיוזיק. לאמיר דיך פרעגן א קשיא. וואס איז דיר גרינגער צו ארבעטן מיט? א קאסטומער וואס קומט אויף, א נייע קלייענט וואס וואקט אריין מיט א ברענד ניו זאך, אדער איינער וואס קומט. און ער האט א ביזנעס און ער וויל עס ריברענדן. אונזער פאזישענינג איז ווי העלפ גראואינג ביזנעסעס פלאריש, וויטש מיענס איז אן עסטעבלישד ביזנעס, א ניו ביזנעס, ווי וואלד אלוועיס טעל דעם דעטס די פראבעלי די טשיפער אפשענס טו גאו געט סטארטעד, באקומען א פרוף אוו קאנסעפט, און דען קאם בעק. די איינציגסטע צייט אונז גיימער ארבעטן מיט א סטארט מיט א ניו ביזנעס ביי אונז איז אויב לאמיר זאגן די ביזנעס אונער האט נאך ביזנעסעס סאו ער ווייסט וואט איט טעיקס און ער קען די גאנצע הי נאוס עווריטינג אלל הי נידס איז אס טו דו דעוועלאפ איט לאמיר זאגן איינער האט ברענדס ער קריעט א נייע ברענד אפילו ס'איז א נייע ברענד אדער איינער איז א האט א טעק ביזנעס און ער עפענט א נייע סטארט אפ א ניו ניו ביזנעס איט וואלד אלוועיס מעיק סענס פאר די פערסאן טו סטארט אף סמאל פאר היז בענעפיט סטארט און ווי העד א לאט אוו פיפל קאם בעק און דאס איז די קאנסעפט אגעין מ'גייט צוריק פאר יור פאזישענינג ווי נאו דעטס טו פענאמענעל קריעטיווס אוט דער וויי שוד דעי ספענד דעט מאני דעי דאנט העוו טו ביפאר זיי באקומען פרוף אוו קאנסעפט לעט דעם געט פרוף אוו קאנסעפט און קאם בעק. האסט שוין געהאט אמאל אז דו האסט האסט געבויט און ביסט אויפגעקומען מיט א גאנצע וויאזוי צו העלפן א מענטשנ'ס ביזנעס און יו פעל טרו? אבסאלוטלי. האו דיד יו הענדל איט? סאו צוויי זאכן. איינע פון די זאכן וואס איך האב יעצט געזאגט פארוואס אונזער פאזישענינג איז וואס אונז טוהן מיר יעצט איז פאר די ריזען ביקאוז ווי פעלט אין די ערליער יערס יעדע מענטש וואס האט געקאלט פאר פאר א פראדזשעקט שור לעטס דו איט און אפילו אפילו אונז טוהן מיר אלעס אפילו איך זאל זאגן אז אונז טוהן מיר אלעס פערפעקטלי, וויטש ווי דאנט, איז דער סטיל אנאדער פערסאן דעט העז טו עקסעקיוט און ראן היז ביזנעס. סאו איף הי איף דעט פערסאן דאזענט פעילס אין אין עקסעקיוטינג אין זיין ביזנעס אדער מאכן שור ער דעליווערט צו וואס ער דארף דעליווערן, די ענד אוו די דעי פאלט עס פאלט עס טרו, סאמטיימס יו נאו מעיבי ווי פעילד אין פאזישענינג וואטעווער איט איז, דערפאר היינטיגע צייטן ווי פאוקעס אן אן גראואינג ביזנעסעס ביקאוז ער קען די מענטש קען היינט ספענדן פאר אסאך ווייניגער, הי געטס סטארטעד, און ממה נפשך ארבעט עס ארבעט עס ארבעט עס נישט ארבעט עס נישט, און הי קאמס בעק טו אס, ווען ער קומט צו אונז ווייסט ער שוין ווי איך בין ווי וויל איך גיין, די לאן אתה הולך, און דען ווי קען דזשאסט בי דער טו גייד הים דו וואט הי נידס טו דו. באט געס וואט, מארקעטינג איז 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 זייער א א זייער זיצט אין זייער א שווערע פאזישאן, ווען דו רעדסט פון א סטארט אפ, אדער א נייע איינער וואס הייבט אן א נייע ביזנעס, מארקעטינג איז דארט זייער אנהייב, און יוזשעלי סאמטיימס די מאסט עקספענסיוו פיס אוו איט, און אויב אויב איז סאו מעני טינגס דעט קען גאו ראנג, ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס קען וואס קען גיין ראנג, איך ווייס אין די אין די מארקעטינג וועלט איז דא אסאך קעיס סטאדיס ווי קאמפאניס זענען נישט געווען פרעפעירד פאר די פאר אפילו די מארקעטינג, סאו איט איז ווערי ריסקי און דערפאר יו העוו טו טעיק איט וויט זייער זייער אחריות'דיג. האסט אבער נישט געענטפערט וויאזוי הענדלסטו טאמער ביסטו דורכגעפאלן מיט א. סאו עז פאר עז מיין עמאושענס, איים ווערי קאנעקטעד טו מיי קלייענטס, אונז האמיר איינע פון אונזער קאור וועליוס איז איז פארטנערס נאט סערוויס פראוויידערס, וויטש ווי ליטערלי אר פארטנערס, כ'געדענק אונז האבן אמאל געעפנט געווען אינוואלווד אין עפענען א נייע סופערמארקעט, האט מען אנגעקומען אהין אפישעלי געדארפט זיין יענע טאג די גרענד אופענינג, כ'האב נישט געקענט צוקוקן ווי שמוציג די פלאץ איז, כ'האב געזאגט וויאזוי קענסטו עפענען אזא, ווי ליטערלי אונז האבן יו נאו געמאכט אנגעהויבן צו צו סטאקן שעלפס און אלעס, און יענער זאגט וואס טוסטו? זאגט ער ווער פארטנערס נאט סערוויס פראוויידערס, איי פיל טעריבל, ספעשעלי ווען ס'איז סאמטיימס נישט יענעמס געלט, סאמבאדי עלס'ס געלט, ס'איז זייער א גרויס אחריות. וואס איך טוה דערין איז דערפאר איי לערנד אין די ערליער יערס און איים ווערי מאטש ווערי מאטש אייל ספענד וואטעווער איט טעיקס אפילו איך איך טוה זייער לימיטעד קאנסאלטענסי סאו פאר אר ליסענערס דזשאסט צו מאכן שור אז זיי ווייסן איי דאנט דו א לאט אוו קאנסאלטענסי ביקאוז איי ראדער דו סאמטינג לייק דיס ווער איי קען ספיק וויט פאר אינטעלידזשענט פיפל און הונדערטער טויזענטער מענטשן קענען עס הערן ווערסעס ספענדן מיט איינעם און דזשאסט פאוקעסן אויף איין מענטש'ס ביזנעס אפילו ווען איינער וויל מיך יא הייערן אין לימיטעד אייל ספענד מיט אים אן אווער טו דזשאסט מאכן שור איך בין די רייט פיט. איך וויל אפילו נישט די טויזענט, איך וויל אפילו נישט די פינף הונדערט, וויפיל אינגעלייט זאגן, איך וויל נישט ספענדן א שעה מיט דיך, איך וויל דיך זאגן מיינע זאכן, איי ראדער ספענד א האלף אן אווער דזשאסט טו לעט יו נאו, זעהן צו איך קען דיך בכלל העלפן, ביקאוז מעיבי איים נאט די רייט פערסאן. סאו איי פיל, די, דאוז אר, פרעגסט וואס איך האב געטון דערמיט, די אלע זאכן דעט אייוו סעט מייסעלף אפ די לעצטע, די לעצטע יארן איז געווען ביקאוז אין די ערלי יערס איז אייביג געווען, אוו קאורס, ווי העוו טו בי מאר, מאטש מאר קעירפול, מיין טיעם ווייסט עס, ווי ספענד מאר טיים זאגן פאר קלייענטס דעט ווער נאט די רייט פיט, און ווי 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 קלייענטס וואס מ'זאגט יא ווי אר די רייט פיט. וועלכע בוק וואלסטו רעקאמענדעד די נאמבער וואן בוק וואס א ליסנער זאל יעצט גיין און אויסהערן? איי לאוו דיס קוועשאן ביקאוז דערס נאו נאמבער וואן בוק ביקאוז איט ריעלי דיפענדס ווער יו אר אין יור קעריער און יור לייף דעט וויל מעיק א דיפרענס פאר יו. ס'איז דא א בוק איך האב א טען מיי טאפ טען ליסט דעט פיפל קוד ריטש אוט טו מי אר איי קוד סענד איט טו יור ליסענערס וויטש איז בעסיקלי איינגעטיילט אויב ביסט א ביזנעס אונער יו סטארט אףף איף סאמבאדי סטארטס א ביזנעס די טאפ בוק איז E-Myth ריוויזיטעד פון מייקל גערבער. איף יו אר לוקינג פאר אויב ביסט א מענעדזשער און יו דזשאסט וואנט ענהענס יור סקילס איז די וואן מינוט מענעדזשער. סאו איט ריעלי דיפענדס ווי דו ביסט אין ארדער טו מעיק סענס, איט שוד מעיק סענס דעט יו גאט די בעסט וועליו אוו דעט בוק, אדערווייז קען זיין ער רעדט צו איינער וואס איז עסטעבלישט אין ביזנעס און איך הייב יעצט אן און איך ווייס נישט וואס צו טון. סאו וואס איז יעצט דיין בוק? וואס איז דיין נאמבער וואן? מיין יעצטיגע בוק האב איך געקויפט א בוק אויף העפינעס, ביליוו איט אר נאט, און די ריזען פאר דעט איז ביקאויז ס'איז געווארן היילי רעקאמענדעד ביי פיפל דעט איים פארט אוו א לארדזשער גרופ וואס ס'ברעכט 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 עס אין שטיקלעך א מענטש וואס איז נישט העפי האו יו קען עקשעלי קאנווינס אים טו טעיק בעיבי סטעפס און איך דיעל מיט אסאך מענטשן וואס זענען נאט העפי איים טרייאינג טו געט דעם אין דעם מאוד איים רידינג איט עז ווי ספיק פענאמענעל בוק. סאו קלאוזינג דיס ביוטיפול אמעיזינג אינספיירינג עפיסאד ווי אלוועיס ענד אףף וועיר די געסט וואוד טעל די אודיענס וואן לאסט טינג איף יו העד וואן לאסט טינג טו סעי ביאינג דעט יו העוו סאו מעני פיפל דעט קען בי ליסענינג וואט וואוד בי וואן לאסט טינג יו וואוד קלאוז וויט? איך וואלט דיך אריינהאקן פארדעם, איך האב געפרעגט די אודיענס אז זיי קענען פרעגן קוועשאנס און דו האסט שוין געענטפערט אסאך פון די קוועשאנס, באט ס'איז געבליבן איין קשיא וואס איך וויל זאלסט ענטפערן באט סוויט ענד שארט, וואס איינער געפרעגט ער וויל וויסן וואס די חילוק צווישן קויפן א ביזנעס און האבן א און עפענען א ביזנעס, און וואס קען זיין פאטענשעלי מער פרעפערעבל, טאמער איינער קויפט א ביזנעס אדער איינער עפענט אויף א ביזנעס, וואס וואלט געווען די רעקאמענדעישאן פאר אזא מענטש? פון פון א עם ענד עי פערספעקטיוו, וויטש איז מערדזשער אקוויזישאן, וואס מענטשן וואס קויפן ביזנעסעס, די סימפלעסט טערם וואלט בי יו דזשאסט ראן פעסטער מיט קויפן א ביזנעס דען סטארטינג יור אוין. סאו למשל מען זעט עס זייער אסאך אין די סאפטוועיר קאמפאניס, גוגל קויפט אן עווערידזש מיין איך, כ'מיין עפעס ס'הייסט עפעס זיבן א קווארטער אבער אזא מין טייפ א זאך, ביקאוז דעי איף דעי סי א טעקנאלעדזשי דעי וואנט ענהענס עפעס אין זייער אלגאריטעם וואטעווער איט איז, דעי קוד בילד איט פראם סטארט, אר דעי קוד עקווייער א האול קאמפאני מיט די טיעם מיט די גאנצע זאך און פאר די געלט און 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 סאו מ'זעט זייער אסאך מענטשן וואס ווילן קויפן א ביזנעס, אסאך מאל זעט מען פלעגט מען זען עלטערן ווילן קויפן פאר די קינדער א ביזנעס און פוט דעם אין, איז דעי דאנט וואנט דעי שוד סטארט פראם סקרעטש און אנהייבן צו וועלכע וועלכע אינדעסטרי גיי איך אריין וואס גיי איך גייט מען צו א בראוקער מען זעט וועלכע ביזנעס זענען אוועילעבל ענד דעי גאו ביי איט מען זעט עס יעצט אין די אגריגעיטער ספעיס וואס קויפן עמעזאן ביזנעסעס אויכעט דעי וואנטעד טו גראו ווערי קוויקלי טאפ ליין רעוועניו דעי נאו דעי וואן איך קויף אפ איז דא טאפ ליין רעוועניו האועווער טשענסעס אר דיין ריסק איז אלעס אין לייף איז ריסק און ריווארד וויטש מיענס דיין ריסק איז סאך מאל העכער ביקאוס יו סטארטעד אףף מיט די נאמבער, איך קען פלענטי אינגעלייט וואס האבן געקויפט ביזנעסעס נאט נאואינג עקזעקטלי וואט דער בייאינג און פיינדינג אוט לעיטער אז די פעיס אוו די קאמפעני איז געווען די אלטע בעל הבית יעצט איז ער שוין נישט דא אלל אוו סאדען האב איך נישט די קאנעקשאנס סאו איטס לייק איטס לייק עווריטינג דעט יו עוועליועיט באט די די דיפרענס פארוואס א מענטש זאל גיין יענע ראוט ווערסעס די ראוט איז איף הי וואנטס טו דזשאמפ קוויקער הי וואנטס טו בעסיקלי דזשאמפ אפ א קאפל ספיד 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 טו טו די גראוט יא. זייער זייער קלאר. איך גיי דיר גרינגער מאכן אנצוקומען צו וואס ער האט געזאגט. פארוואס ביסטו ארויפגעקומען אויף די עפיסאד? מ'האט דיך געקאלט אז דו וואלסט געוואלט ארויפקומען ענד יור ענסער וואס יעס. וויי? אויף מיין וואנט אין מיין אפיס איז סאמטינג וואס איז מיין פערסאנעל מישאן סטעיטמענט איז איי בעליוו עווערי פערסאן שוד בי גיווען די אפערטוניטי טו סוקסיד אין לייף ענד איף יו העוו סאמטינג טו העלפ דעט פערסאן סוקסיד אין לייף און יו דאנט גיוו איט טשענסעס אר אז יור נאט פולפילינג יור דוטי אויף די וועלט סאו איף איי קוד בי אן דיס פאדקעסט און סאמבאדי ליסענינג וויל טעיק אוט וואן פיס אוו וועליו דען עס האט זיך געלוינט ווען איך איך מאך מיין פאדקעסט מענטשן פרעגן מיך האסטו צייט אזויפיל זאכן אויף דיין קאפ איים אלוועיס וועיטינג פאר דעט וואן אימעיל אדער וואן טעקסט מעסעדזש אר וואטעווער דעט דאס האב איך פונקט יעצט געדארפט הערן, יעצט גיי איך דורך דאס מיט אן ארבעטער, יעצט גיי איך דאס דורך מיט אן עמפלאי. סאו דעטס די שארט ענסער. די שארט ענסער איז דעט די אייבערשטער אייבערשטער געבן פאר איינעם סקילס, די אייבערשטער געגעבן איינעם א געלעגענהייט צו האבן די כח, איטס דעיר דוטי טו טו משפיע זיין. דער רבי איז משפיע זיין וועג, דער ביזנעסמאן איז משפיע זיין וועג. טו פיניש אףף איז, נאט עווערי סטאמבלינג בלאק איז א ריזען טו קוויט. צופיל מאל א מענטש זעהט א סטאמבלינג בלאק און ער זעהט סאמטינג איז נאט גאוינג עז פלענד, איז יו גאטע פיגור אוט א וועי האו טו גאו אראונד איט, און פיגור אוט א וועי האו טו מעיק איט ווארק. אוו קאורס מ'גייט נישט אריין אין וואנט אריין איף סאמטינג דאזענט ווארק, באט די, הואעווער איז ליסענינג טו דיס, העז וועי מאר פאטענשעל, ענד בי יורסעלף, עוועריבאדי עלס איז טעיקען. טענק יו.